Faamoa ia le viiga i le Tama i le lagi, aua ua tatou feofotai i le taeao ma le lagi matafi, aua le o le tulouna le lagi. Faafetai ua tatou feiloai i le lagi e mama, a ua le o le taape o papa. Lenei ua tatou toe fesilafai i le tatou alaata, ma peau ma galugalu o le ea i lenei taeao fou. Ave malo i le Atua, aua ua Ia faia mea tatou te olioli ma fiafia ai. A ou paia le popo ma palesopo ma tapui le po, le tō Samoa o le a le oo i ai se tala a Nuu, aua o paia mai le vavau e oo i le faavavau. O le aso Toonai lona tolu o Aukuso lenei, aso 19, 2023, ua faaopoopo e le Atua le faitau aofai o aso o le soifua o le mamalu o le atunuu. Malo le soifua maua, malo foi le folau i lagima. Faafeiloai atu ai i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Malo lau susuga i le faafeagaiga a le, ia pa, le susuga i Afioga ia Patele Marcus Hazelman, le Taitai o le Puleaga Faakatoliko Samoa i Parramatta. Malo foi le soifua manuia i lau susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, lau susuga Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Ekalesia a le Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga, Susuga i le Toeaina Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta ma le faletua ia Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, le Tina Malolo Manumalo ia Julia Moli, Pastor Sagali Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Ainuu Muliagavi i Savaii Naea ma le faletua ia Saipeti, Paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu i Tootoo o Faleula le Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o sa tatou Malo i Samoa, Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi ma le Faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Afioga Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faletauloa Manu Boots Salele ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Le tapuaiga a matua matutua i maota ma laoa, malo lava le tapuai, faafetai foi le tatalo, ia, ma manatua mai le polokalame le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, faafetai tele lau fetalaiga. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, le agalelei mai i le polokalame nei. Faamanuia tele le Atua mo oulua ma le nofo a alo. Alofi Polepa Tuu ma Viena, good morning. Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli, good morning Moli. Nanai Faumuina ma le faletua o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning. Le tina matua ia Ailini Tipa Ropeti Miti Edward, Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Asovale Faalamaau, Fetalaiga ia Tiotio i Nuuese Paula Banks, pea foi Silia Laei, Okene ma le faletua a Sinalei Burton, good morning. Selini Arlene Nahir, good morning. Elisapeta Marceline Maria Akiau, Tuala Maria Blakelock, Tama, Tina Matua ia Pepe Siitia Epa Eseta Tamala, Galuafi Saufo'i, aemaise foi le tapuaiga Maluloto Matagi, good morning. Le Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa, Gafopula Saluatele Moores ma le tausi ia Susana Toalima Pope ma le nofo a alo. Pea foi le tama matua ia Tapuai Lefau ma Pepa Talofa Pepa. Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton, good morning baby. Maasili i Fiti, Fulisia i Nuatele, Ili Faasootau ma Matau, malo lava le soifua, malo foi le tatalo, ia aemaise foi le tapuaiga, le fetalaiga ia Papa o Alii Paulo Ioane ma le tausi ia Kenese, fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma Lua Timu, Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Fale, Faletagaloa Farani Swan ma le fale, ma le faletua ia Feao Taito. Felise Tautolo, good morning, faapea foi le faletua, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafa Sefulu, Lemusu Gauta Brown ma le tausi, Fatialofa Povi, Sei ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, Faanaea Upu a le Vavau Aii ma Faamalu, Seiuli Alii Lagolago Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Bertus, Papaliitele Moagu Tutia Punaolo Tago ma le faletua, good morning. Mati Malaga o Ma, Solomona Solomona, Stevie Upati, RJS, Vita Smith, faapea foi Ross Tuiletufuga, Talofa Ross, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina, Peni ma Ianeta Motunuu, Tauetia Tafua Sua ma Roini, Talofa Roini, Lucy Pautalo Seualuga ma Maliumai, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Talofa Eloisa, Tauafesili ma Tauafesili Amituanai ma Lisi, good morning. Toesulusulu Gaugata o Mati Elive ma Faaumu, Namulauulu Esera Liufau ma le faletua ia Tiumalu Maraea, Tiosa Faatonu Niumata po o a mai talofa e nai tinā nei. Maumau Salafa, manuia galuega o lenei aso Maumau, Atalina Patiole Sitaoa, Tooa Mataio, Heni Autagavaia, Onosai Tukufaanatu, Eti Maulalo, Precious Lagi Ayeng, Christelle Matangi, pea foi Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati, malo lava le soifua manuia ia te outou. Tupai o le Vailigi Mau Moananu ma le tausi ia Marina, good morning. Tagaloa Tasesa ma le faletua ia Falanaipupu. Tagaloa Tasesa ma le faletua, good morning. Pea foi le fetalaiga ia Falanaipupu Panipasa Faapoi ma le faletua. Taofiga Fuimaono Diane ma Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane po o a mai oulua ua leva le i toe maua se fesootaiga. Ia malo le soifua manuia Toesulusulu Gaugata Mati Elive ma Faaumu, good morning. Finau Moni Venikuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue, Vaitovi Filemoni ma le faletua, le susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, fetalaiga ia Tupai Faasalafa Tapuai Kuka ma le tausi ma le aiga alii, good morning. Afa Malau Brown, pea foi le susuga ia Falealii o Tumua Vilianau, Vaea ma Janet Lang Sui, Faanaea Tiatia Savaliga ma le faletua, Faavavau ma Afuvai Faava, Amata Fafai Avito Iosefo ma le faletua, le fetalaiga ia Levave ma, ma le tausi ia Veronica Bale Smith, Moto Sagale Toetu ma Anastasia, Tupuola Anau ma Berenice, good morning, aemaise foi Taufaiula Mekingi Leaupepe, Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo Pitone, Tauvao Esekia, pea foi le fetalaiga ia Laulu nai le Vaotele Uepi ma le tausi ia Sita, Sita po o a maiga i au koiiga. Ke ia ua saga lau aku se isi ua leva na alu se isi. Taatiti Moki Siota, good morning. Ia aemaise foi le afioga ia Tuifaasisina Broken Tauvao Hiro. Piu Weaver, lai, pea foi le faletua ia Laine Leata Tipi, good morning. Matafeo Ramota Hilton, pea foi le tina matua ia Maria Nive, malo lava le soifua manuia ia Maria Nive Eti. Faigafa Misi Kei Eneliko ma Ana Vaosa, good morning. Lofipo Siamoa Peilua ma le tausi ia Rosita. Faumuina Pouesi Tagiilima ma le faletua ia Tania. Uliuli Tavai ma le aiga pea foi ia Ulugia Vaeluaga Seupule. Mafuta mai, mafuta mai i Hawai'i, good morning. Ia aemaise foi ia le tina matua ia Samoa ma le no, Pasui Mulivai ma le nofo a alo, good morning. Le fetalaiga ia Niumalekaume, Valoia Pasui Mulivai Maea Taanoa ma le tausi, malo lava le soifua manuia i lau fetalaiga Niumalekaume. Ia aemaise foi le fetalaiga ia Samau le Atigaga Solitamalii Timani Samau le tausi ma le aiga alii, Manuia lenei aso i fuafuaga fai a le atigaga, sa mau le atigaga e ono, malo lava le soifua maua, faamanuia le Atua i pisinisi o lenei taeao aemaise foi lenei aso ma ona fuafuaga uma. Le maimoa, la, le malaga asiasi mai o le mamalu o le atunuu i nai aiga, ia aemaise foi fanau i nei nei pitonuu o Sini, Ausetalia, faamanuia le Atua i asiasiga o le mamalu o le atunuu, ia maua foi se, te talitonu ua leva ona tou toe fia malaga. E ui lava ina taugata Samoa, ia, ae best lava Samoa ia outou, matua matutua, ia malo le malaga manuia, malo foi le onosai, aemaise foi le susuga i le aoao fesoasoani a le Ekalesia Lamosa mai Faleapuna, le afioga ia Maimata Mika Hunt, malo lava le onosai Maimata, ia le toeitiiti lava oo i le aso 3 o Me ia e toe malaga loa i Samoa. Le maimoa mai o le mamalu o le atunuu i luga o api o foliga, aemaise luga o le tatou YouTube, faafetai tele le ma fiafia e avea lenei polokalame ma auata faasolo. Malo foi faafetai tusitusi mai, faafetai foi le faatalofa faaaloalo mai i le tatou polokalame nei. Matou api o foliga, ia malo, faafetai, se i suesue atu po o fea mea ua oo i ai outou komeni. Ia, lea ua muamua mai lava Toetu Smart, good morning Ainuu, Toleafoa, manuia le polokalame nei taeao, faafetai Toetu, manuia foi lou aso. Lene Gauta, morning fam, keep up the good work. Ia, faafetai tele Lene Gauta, ia, manuia foi lenei aso i galuega ma lavasiga o lenei aso. Vilipi Smith, good morning Mount Samoa, viiga o le Atua, family, viia le Atua ua tatou aulia mai lenei aso fou. Malo le maleifua mai lau Afioga le Toleafoa, lau Susuga Ainuu, pea le Susuga ia Mike aemaise foi lau Afioga Professor Dr. Afualu, malo le soifua. Manuia, faatalofa atu foi. Soifua manuia, faatalofa atu foi i paaga uma o lo o faalogologo mai. Faafetai faapitoa mo Papa Stui, Dr. Tuilaepa Sailele ma le HRPP aiga. Faafetai mo le amatalia o le tatou polokalame matagofie. God bless. 100% le lagolagoina o le HRPP. Ia, malo lava le faatasi mai Willie P. Smith, faapea foi le Fauai, le Fauai Tumisa Nanai Mafoe, malo le soifua i lua afioga Toleafoa ma Ainuu, pea lau susuga le Polofesa mo le polokalame matagofie ma le manino, faafetai tele le mafuta mamao mai Manono. Angela Masoe, taeao manuia i lua afioga Toleafoa, Ainuu ma Mike, manuia le polokalame lenei taeao, God bless. God bless you all. Ia manuia foi lou aso Angela. Tiosa Faatonu Niumata, good morning beautiful Ainuu ma le afioga ia Toleafoa. Lagolagoina le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai e ala i Blue Heart, faafetai. Tuifaasina Perkin Tauvao Hiro, mafuta mai ma ana Blue Heart tutua lava e lua laina. Lagolagoina le afioga i le Taitai Sili faapea foi le Vaega Faaupufai. Sina Lei Burton, faafetai le mafuta mai. Queenie Mate Tuisala, taeao manuia i lua afioga i lenei taeao fou, manuia le polokalame. Lagolagoina le afioga i le Taitai Sili e ala i Blue Heart, faafetai. Leaupepe Pili Ioane, faafetai le mafuta mai ma lana laina e tasi o tuua Blue Heart, lagolagoina le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa. Sangfred and Koleti Janki, soifua manuia. Taeao manuia Toleafoa ma le tausala o le Maota o Viiga o le Atua. Faamanuia pea le Atua i le tatou polokalame. Ia manuia foi lou aso. Pea foi Fili Pauli morning. Ia manuia foi lou aso Filipi. Toga Saesae Tauvao, good morning. Lau Afioga i le taupou o le Maota, alofa atu, manuia foi lou aso Toga Saesae. Faafetai le mafuta mamao mai. Jay Failuga Semeatu, taeao manuia i lau Afioga Ainuu Toleafoa, oso Mike, Laina Tutua Blue Heart, manuteleina lenei aso ma ona fuafuaga. God bless another Laina Tutua Blue Heart. Faafetai tele Jay, manuia foi o tou aso. ma nai ou tuaa. Fetalaiga ia Gafa Pula Saluatele Moa, faatalofa atu i polokalame lenei taeao. Manuia i lau Afioga le Tapaau Faasisina Toleafoa ma le tausala o le Maota Samoa, viiga o le Atua ma le susuga ia Mike. Faatalofa atu i le Afioga i le Polofesa Dr. Afualo, le Afioga ia le Afioga i le Polofesa Dr. Afualo ma le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le Vaega Faaupufai a le HRPP. Manuia tele le polokalame i lenei taeao, manuia, faafetai. Laina Tua Blue Heart, lagolagoina le Afioga i le Taitai Sili aemaise le Vaega Faaupufai e Puipuia ia Tau Tagata Samoa. Faailoa foi le faaagiagia o le tatou tagavai, ia aemaise lava le agalelei o le Atua mo le fetalaiga ia Gafopula Saluatele, Moss ma le tausi ia Susana. Ia viia le Atua, faafetai le mafuta mai. Toga saesae tauvao ma siofo best lava i uta, ia, ia au lea ua maua ai le kele o meaai ma ou aulelei ai. Ia viia le Alii. Ua atili ai lava le ika o ia gage ia outou. Agalelei, agalelei i tua i le mafua. Good morning, faatasi le Atua i le lua polokalame i lenei aso. Alofa atu, Lord bless. Lagolagoina le Vaega Faaupufai a le HRPP e ala i Blue Heart. Manuia foi lou aso, faafetai tele le mafuta mai. Toa Mataio, good morning Ainuum, Toleafoa, manuia le polokalame, God bless. Lagolagoina le Vaega Faaupufai e Puipuia ia Taua Tagata, faafetai. Tolu Fua Patopato, faafetai le mafuta mai e ala i le lagolagoina o le HRPP. Mary Taateo, talofa lava Maota Samoa, viiga o le Atua lenei taeao fou, manuia le polokalame, God bless. Lagolagoina le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai, ia aemaise foi le tapuaiga i le tatou polokalame nei, faafetai. Jackie Lang, Line Tima so, Sonafai, HRPP, Tasi Laina Tua from Hawaii, ia faafetai le lagolagoina o le tatou Vaega Faaupufai Puipuia ia Taua Tagata Samoa. Salvation Paulo, good morning. Polokalame o le Maota Samoa, viiga o le Atua, matagofie, God bless. Ia, ma le tapuaiga, ia, aemaise foi le lagolagoina o le Vaega Faaupufai Puipuia ia Taua Tagata Samoa. And my best, Joyce Leau, faafetai mo le tapuaiga, faafetai mo faamanuiaga, faamanuia foi le Atua i lenei taeao. Aipovi, fia i le toa Patea, faatalofa atu i lau i lua afioga ma le polokalame o lenei taeao. Tua lagolago malosi mo le Taitai Sili aemaise le HRPP, manuia lenei aso fou. Faafetai tele lava, faamanuia foi le Atua i lenei aso. Ia o Jay ma ana Blue Heart, faafetai tele le mafuta mai. Mika Timaloa, talofa, good morning Mount Samoa, viiga o le Atua, praise God. Faafetai Toleafoa ma Ainuu mo le polokalame i lenei taeao fou. Talofa atu foi i le atalii ia Mike, malo le onosai, God bless. Faafetai tele Mike. Pete Auvaa Carolyn, good morning. Ia, good morning foi Pete Auvaa Caroline. Ia, faamanuia foi le Atua i lenei taeao. Faafetai tele ia Leaupepe Pili Ioane ma ana lagolago Blue Heart, faafetai. Fetuao Sooalomua, soifua manuia ia oulua afioga, malo le galulue, manuia lenei aso. Ia alofaiva agalelei, agalelei le Alii i le tatou aiga, alofaaga ma tatalo, faafetai tele Fetuao, faamanuia foi le Atua i lou aso. Nati Lai Man, soifua manuia i lua afioga. Manuia le polokalame, fa laina tutua Blue Heart, lagolagoina le afioga i le Taitai Sili, ia aemaise o le Vaega Faaupufai e Puipuia ia Tatau a Tagata Samoa. Filipi Pauli, manino atu le polokalame i Salelavalu nei. Manuia le polokalame i lau afioga Ainuu. Faafetai tele Filipi, manuia foi le tapuai mamao mai si o tatou atunuu, ia aemaise foi si o tatou motu i Savaii, ia ma le motu o Kamao o Gaikamai Olive. Faafetai ia Filipi Pauli. Peti Aiolupo, malo le soifua manuia, soifua laulelei le Toleafoa ma Ainuu, malo, malo foi mo le polokalame, faafetai tele, manuia foi lou aso, God bless. Ruta Luamanu, faatalofa atu i le suafa manumalo Iesu Keriso lenei taeao fou. Tai le Atua ua tatou taitai mai lo outou soifua ma si o matou ola lenei taeao matagofie. Manuia le polokalame, alofa atu, God bless. Faafetai lava. Le uso ia Timu Auvaa Tito, good morning my beautiful Mount Samoa, viiga o le Atua family, Afioga Tausala, Afioga Toleafoa faapea Mike, Toleafoa oso Polofesa Afualo, God bless everyone. Manuia foi lou aso uso. Tili Suailua, Tili Suailua, manuia le polokalame lenei. Polokalame Ainuu Toleafoa ma Mike, faafetai tele a Tili, manuia foi lou aso. Inti Siaki, taeao fou, le alofa o le Alii. Outou, ia outou afioga, malo le soifua manuia, matagofie polokalame i lenei taeao. Faafetai Inti, ua leva foi ou te le i toe vaai atu ia te oe, ia ae viia le Atua, lea lava e soifua manuia le mamalu o so tatou atunuu. E i ai foi nai isi tatou paaga, ia ua le, aemaise foi le mamalu o le atunuu ua le afea foi, ua afemoe le faigamalaga i lenei taeao, ua le alafai mai foi i faguga lelei mai le Atua. Ia tatou tatalo pea i le Atua mo latou, latou malaga sa, ia maua ni o latou nofoaga i le lagi e pei ona folafolaina. Ia o le matou autusitusi lea ua mafai ona mafuta mai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa i le agaga faaaloalo e fia faafeiloai foi. Malo lava le soifua maua i lenei taeao fou. Malo le folau, malo foi le tautua atunuu, ia aemaise foi o le mafuta mai, ia, pei uma e le i ready ea tatou malu taeao. Ia ae malo le soifua manuia lau Mike. Malo le soifua manuia i lenei taeao i le Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. Ia a o le faauluuluga o le aiga malosi, vae ane foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, ia a o le aao tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta. Malo lava le uso Toleafoa. Ia malo foi le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. Ia ua faateia foi le mafaufau ua e faatalofa mai foi ma faapea mai e le i, e le i uma ona sauni le malu faaleagaga a tama ma tina matutua. Ia ona ou mafaufau lava lea i le tala foi lele ina ua asiasi atu Iesu i le maota o Maria ma Mareta, a, ia ona sau lava lea o Mareta ua ina le fai kuka ma faapena tulaga foi na taliga o Malo. Ia ae sau lava Maria nofonofo i aao o Iesu ma faalogologo i tala a Iesu. E faapena le taeao nei Ainuu. Ioe, na lava e te faatalofa ho'i i le tou vasega, ia na ou te sagai ma le Afioga Paia le Atua e faauma ia le mafaufauga faaleagaga o tama ma tina. Lea na fai mai loa lea o Iesu ia Mareta, a, ina ua faasea mai Mareta, ia, e le fai atu i le maita'i na e sau ma le toalua e tapena atu le tatou, fai mai Iesu, e le taulia na meaai, e taulia le faalogologo o le upu. A, mea la na e finale e fai atu i tou vasega, a fai tou faatalofa, faatalofa lelei. Ioe. Aua tou te pole mai fua i le matou vasega, o lea e tapena e le matou vasega le malu faaleagaga tama ma tina matutua. Malo le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga i le tausala o le Maota. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao fou Toleafoa. Ia, o lea e te, e te faatalofa mai, a o lea e tau, ou te tau tilotilo atu ia Mele Lokeni Siafaala, a, Sifaala, ia Mele Lokeni Sifaala, ia afai lava o ou na gutu, ia kai mataga ou gutu. Ia afai o gutu o le maile na na fau ai e lou tuama ou gutu, ia gutu i maile pea oe Mele Lokeni Siafala. E ua le le mafaufau mai i luga lou puaa ilo po o ai lou maile, gutu i maile. Ia, na, toe faafoi atu lava au tala na ia te oe, aua le aumaia ia te au. E, Ka igoigo ia te oe. Ia, o le tala atu lena ia te oe i lenei taeao, o mea lea e leaga ai le momoe e le faia ni lotu e feala mai ai e le fiafia. Maua mai fua i luga o le polokalame, ia na ua ai e Pi e le i taitai le taeao o le Alii. Ia ae Toleafoa, ia o le a tatou o i se viiga o le Atua, tatou felosipi ai ma le tatou au tusitusi. Ia o le mea sili lava ua oo atu au tala i le ula lea, a, ina le tatau lava ona le mafaufau mai luga o tatou polokalame. Ia, o le mea moni lava foi lea Ainuu, ia e le suia lava le agaga foi lea ia te au lava ia. Ia, ou te faamalulu atu foi i lau Afioga aua o lea ua te i lava ua osofai mai lau Afioga. Ia, ae le i faapea ua i ai se tatou mataupu ua talanoaina. O si au lava foi lea faatalofa ma sou agiagi foi aua foi le faafofogaaga foi a paaga masani. E ese le manaia o le faafeiloai mai o le atunuu, aemaise tama ma tina e fai nai a latou fanau i sau e fai le komeni lea e ave i Anu'u, faafetai ua maua foi lenei avanoa tatou te faatasi ai. Ia ua tiga ai le finagalo o le ma le loto o le tiapolo. Ua tiga ai foi le loto. Le loto tiapolo po o tau sekiseki mai ia oe fua le ita fua ia ka ita. Ia, a faapea foi, a faapea foi o la e sekiseki, o la e sekiseki nei au, ia onosai, onosai ai ia le taimi e oo atu ai Toleafoa i le mea lena e te manao ai. A o le taimi nei, onosai nofo fia sekiseki papa. O le mea moni, e faamalulu atu Mele, afai foi ua mamafa atu ni faaupuga i lenei taeao. Ia, Mele la ua fao atu i o le fale e tuu ai. Ia, ia onosai foi. Leaga o le Maota o Viiga, ia e tatau foi ona defense ia Ainuu, leaga e le o se Maota. Oi, ou te le tuumamaina lava Toleafoa tagata nei. E le o se Maota foi lea a se isi, o le Maota o le Atua o viiga o le Atua. Faamalulu atu ai lava i tama ma tina matutua aemaise foi auauna totofi a le Atua o e fiafia i le polokalame le Maota Samoa Viiga le Atua. Ia o le mea lena, e toe faafoi atu lava tala ia e le. Taumafai atu ai foi le inu, ona o uiga ia o le faiga o le tiapolo, e lea tatou te talatalanoa, ia ae feei mai ma omai foi le, ia ona e le mafai foi ona taofia lou aiatatau, ia lou foi lava aiatatau ia o le faapena ona toe toe faafoi atu ai o latou lafoga ma upu. A o le agaga lea e taumafai e faamatala atu foi lea i ai, ia malilie, aua e te iloa foi o nei tagata, e le moe lelei ua feai o le tiapolo, a tatou nonofo o le a, o le a sao fua, o le a moni ia le, ia mea uma ia fai mai, o le a tou nofo ma tou nofo, a, o e fai ai, o e fai ai. Ia lea la ua oso Lea la malamalama atoa le atunuu, a, le polokalame lea. Ioe, mea la lena lea te faamalulu atu foi i le mamalu o le atunuu. Mele, a faapea ua e fao, ia, toe taliaga mai luga toe. Mike, aumai se tatou pese tatou felosipi ai. Thank. Toe 13 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Katoliko mai le afioaga o Paia i Savaii pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Faafetai lava i le inisinia i le tatou pese, o le pese lava lea e ese lou fiafia i ai. Ia aua o ai se failoto pe ana fai tatou te le ala mai i lenei taeao, ia aemaise o taeao uma. Ia pei foi la o le taeao ananafi. Ua ala mai foi i le taeao ananafi, ia ua matuai oso lava le gugu latou ua, ua le faakuaoia fai. Ua ka le fia i ai i le aso ananafi. Ia a o lenei foi ua ala mai i lenei taeao, viia le Atua e auauai mai pea le malosi i lea aso ma lea aso, ia mafai ai foi ona faatino feau ma galuega o tiute ma faiva pei ona masani ai. Ae Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai lava Aimu. Faafetai mo le avanoa ua tuuina mai e faaleo ai foi lenei foi vaega o le tatou polokalame aua foi tama ma tina matua pei ona masani ai. O le aso la nei o le aso 19 masina e 8 2023, o le a faamauina ai foi lenei faasoa faaleagaga aua lava le tatou mafutaga mo le agai i luma i le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. Ou te toe faatalofa ma faafeiloai atu foi i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, maleifua mai le soifua maua ma le lagi e mamaina ia te outou le alofa tunoa ma le manuia o le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau i lenei taeao ua maua mai lea i le Ioane 14, o lona fuaiupu muamua e faagata mai i le fuaiupu e 8. Faamolemole ainuu, fai ona e fofogaina le Afioga Paia a le Atua. Aua le atuatuvale o outou loto, ia outou faatuatua i le Atua, ia faatuatua mai foi o Ia ia te au. E tele mea e nonofo ai o Ia faatuatua mai foi outou ia te au. E tele mea e nonofo ai i le maota o lou tama, a na leai, po ua ou alu, po ua ou fai atu ia te outou, ou te alu e sauni se mea e nonofo ai outou. Ae afai foi ou te alu ma sauni se mea e nonofo ai outou, ou te toe sau, ou te talia foi outou ia faatasi ma au, ina ia i ai outou i le mea ou te i ai au. Ua outou iloa foi le ala i le mea ou te alu i ai. Ua fai mai Toma ia te ia, Le Alii e, matou te iloa, matou te le iloa le mea e te maliu atu i ai. Matou te mafaia faapefea ona iloa o le ala? Ua fetalai atu Iesu ia te ia, O au nei le ala ma le upu moni ma le ola. E le alu, e le alu atu lava se tasi i le Tama pe a le ui mai ia te au. A na iloa e outou o au, po ua iloa foi e outou lou Tama. E amata mai nei ona iloa o ia e outou, tou te vaai foi ia te ia. Ua fai mai Filipo ia te ia, Le Alii e, ia e faailoa mai le Tama ia te i matou, ona gata ai lea o matou manao. Ia faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga a o faafofoga Lona nuu i lenei taeao. O le agaga o lenei taeao, ua tatou talanoa i le moni. O le tatou tusi faitau foi i lenei taeao, ia, ou te iloa ua niuali i le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu. E leai se auauna a le Atua, so o se fatafaitaulaga e le oo ai lona faasoa, a faapena ona fafaga le fanau a le Atua e ala i upu ma tala mai Lana Afioga. E faapena la lenei taeao, ua toe sii mai foi lenei faitauga, ia, mo tatou, aemaise lava ia le tulaga o lo o tatou i ai i lenei vaitau, ia o le sailiga lava o le mea moni ma le upu moni. Ia ona tulai mai lea o le fesili, o le a le moni? O le a le moni? O le upu moni, o se manatu ua leva ona fai ai finauga ma felafolafoaiga mai le tele o senituli ua tuanai, ma e le o se mea fou foi i le lalolagi nei. E masani ona felafolafoai ai le aufaitofa ma le aufaaututaga loloto o tagata popoto. E tele naua ia manatu eseese i mea moni ma mea e le moni. A faifai ai pea manatu moni ma le lē moni, ia, e iu lava ina matua nunumi i lou mafaufau o le a ea le mea moni, a o le a foi le mea e lē moni. A fai ni fonotaga e pei o le fonotaga a le tatou Palemene ma le tatou Fofoga Fetalai o le Maota, o le tele o tala moni ma tala le moni tatou te faalogologo ai pea. Aemaise taimi o felafolafoaiga, ma iu ai lava ina feteenai manatu moni ma manatu le moni. O le fesili la, o le a la le upu moni? O le a la le upu moni, po o le a foi la se tatou manatu i le upu moni? Ua faamalamalama mai e le Tusi Paia le tali o le fesili. O le a le upu moni? Ua saunoa mai le Afioga Paia a le Atua ia i tatou i lenei taeao, fai mai, A o fetalai atu Iesu i le motu o tagata e talitonu ia te ia, sa ia faamatalaina le mafuaaga e tāua ai le upu moni ona o mea e mafai ona faia mo i tatou. Mea ia o lo o sa taumafai Iesu tuu mai ia i tatou ma o lo o taumafai pea Iesu e faamanatu ia tatou e ala i le Afioga Paia. Na ia fetalai, e iloa foi e outou le upu moni, e tuusaoloto foi outou i le upu moni. Na e faamauina i totonu o le Ioane 8 o lona fuaiupu e 32. O le a le uiga o ia fetalaiga a Iesu? O lona uiga, afai tatou te ola i le mea moni, ua tatou saoloto mai le fememea'i, ua tatou saoloto mai le popole ma le fefefe, ua tatou saoloto mai i mafaufauga o tagata talapepelo ma tagata talaia talapepelo. Aemaise lava le au soli faavae ma le au soli tulafono pei ona tatou po o le tatou faigamalo agasala a Samoa ua tasi, lea ua safa ma oge ma feitana'i, feaina'i ma fefulituaai ai le atunuu, ma faalumaluma ai Samoa i le Pasefika ma le lalolagi atoa. Ua tatou saoloto mai ma tatou ola i se olaga manino ma le malamalama, ua tatou saoloto ma savavali i le ala moni ma le faamoemoeina ua uma ona faata ma faataatia mai e le Atua i o tatou luma. O le tali lena mai le Afioga Paia a le Atua. Ou te iloa foi e leai se isi tali e sili atu i le tali lena. O le fesili la ua tulai mai, o fea la le auala lea ua uma ona faata ma faataatia mai e le Atua mo i tatou? O fea la le auala lena? Le auala lena lea na fetalai ai Iesu e ma le Afioga Paia le Atua, I am the way, the truth and the life. No one can come to the Father except through me. Na faamau totonu o le Ioane 14 ona le fuaiupu e 6. Jesus is not just one of many paths to truth. He is the only way to find real, lasting truth. This means that when we put our trust in Jesus, we can know for sure that we are on the right path and we can be confident in what we believe. O le ala lena, lea na fetalai ai Iesu e ala ma le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, o au nei o le ala ma le upu moni ma le ola. Leai se tasi e mafai ona alu atu i le Tama pe a le ui mai ia te au. O Iesu e le na o se tasi o le tele o ala i le upu moni, ua na o Ia lava, ua na o Iesu lava le ala e maua ai le upu moni e tumau. O lona uiga, pe a tuu atu i lo tatou faatuatuaga iā Iesu, e mafai ona tatou iloa ma le mautinoa o lo o tatou i ai i le ala sao. Ma e mafai foi ona tatou mautinoa mea ua tatou talitonu i ai. Seiloga lava la e te savali i le auala lea. Na o Iesu lava. Na o Iesu lava. Le a le auala lea? O le upu moni. Ae le savali i le upu moni, e te le o savali i le auala lea ua faasino mai Iesu mo i tatou. Aua na o Iesu lava, o Iesu o le upu moni. Po o fea lava e fetaloloai ai o tatou manatu ma mafaufauga, afai e te iloa e le moni, e te le o savali i le auala sao. Pau lava lea le auala sao e te alu ai i le lagi, ma manuia ai mea uma e te faia, o le tatou faalagolago i le auala lea ua ta'u mai Iesu, na o ia lava, lona uiga, o Iesu o le moni. E. E faapefea ona ou iloa e moni lenei mau? Ua faamatala mai e le Tusi Paia le fetalaiga lenei a le Atua, O le upu moni lava o au upu, e tumau, e faavavau au tulafono uma, na e faamau i totonu o le Salamo 119 o lona fuaiupu 160. Ma e faamalosi ai tatou e manatu ma tutumau i mea moni. Pei o le mea lea e i ai tatou i le taimi lenei. Tutumau. Mai le amataga o le tatou finauga. E le o se mea e mafai e ni sosaiete o tagata ona tanumia ma nanaina. E fiu le tagata e gagā le mea moni. E le mafai. E le mafai ni a latou lava mafaufauga ma ni a latou lava manatu pepelo ma le lē faavaea pei ona i ai le tatou faigamalo, o le faigamalo o le faigamalo agasala o Samoa ua tasi, po o le faatuatua agasala a Samoa ua tasi. O le upu moni lava, o le Alii e tumau seia oo i le faavavau. O upu ia e tumau, tumau. Ioe. Lea tatou te iloa lelei le Afioga Paia a le Atua pei ona sau i upu mulimuli lava, a i ai se isi na te toesea pe faaopoopo, faapena foi le finagalo lea i tatou i le tatou Faavae. Ua malepe talu ai le faatuatua i agasala a Samoa ua tasi. O le upu moni, o le Afioga a le Atua, o se mea e mafai ona tatou faatuatuaina ma faalagolago i ai. Ia, o le Afioga Paia a le Atua, e le ulavale ai se isi, ae tatou te faatuatuaina ma faalagolago ai le tatou finauga. E le oge manatu le Atua, le salalau ma afe ma afe ma afe miliona manatu le Afioga Paia a le Atua e tetee atu ai tala pepelo. E toatele tagata i le lalolagi e taumafai e tanu mea ua latou iloa e sao. O le natura lena tagata, e loa loa ni mea sao, taumafai lava e tanu. Tanu. Tai pei o le mea lea e tupu mai i le tatou faigamalo o le faatuatuaga sala a Samoa ua tasi. Tinaga iloa ua malepe le tatou faavae, ae taumafai lava e tanu. Ia lea ua aoao mai le Afioga Paia a le Atua e tumau, tumau e oo i le faavavau. Upu moni. Ia fiu e tagu Iesu. Fiu e tagu le upu moni. Ae a? Sau e luma. Ave ia, ia fina le Afioga i le Taitai Sili, ia Dr. Tuilaepa ma le, ma le Afioga i le Hero ia Lealailepule i le Faamasinoga, fiu e tanu. Le a le mea ua tuu mai? Toe sau ai i luga le tamai moa, io, io mai lava le tamai moa. O le tala lena mo tatou ma le tatou finauga. E fiu le faatuatua agasala Samoa ua tasi e tanu mea sao. Leai. E sau ai i taeao uma, taeao uma le upu moni. O le mea lea e taua ai tele le tatou pipii mau i le upu moni o lo o maua mai iā Iesu Keriso e ala mai le Afioga Paia i le Atua. Ma tatou savavali saili ma le loto ma le mafaufau matala ma le mataala. O le a la se aoaoga mo i tatou i lenei taeao? Ua na o Iesu lava le upu moni. Ua na o Ia foi le ala i le lagi. O le mea la lea ia tatou loto tetele i le tatou savaliga o lo o faia nei, o le ala i le faamoemoe. Manatua, o le faavae o le tatou atunuu ua malepe ma o ia i faiga piopio a le faigamalo o le faatuatua i le agasala a Samoa ua tasi. Ma le iuga piopio na fai e le tatou Faamasino Sili ia Satiu, soli faavae, toe soli Tulafono, ae faaaoga pea. E ofo o le le fefe, le le mata'u ma le fai pupula lava o ia tona faaiuga lea ua tatou safa ai ma feinoinoa'i ai le atunuu ma fefulituaai nuu ma alaalafaga. Aisea? Ona o le iuga lea. Ona o le taufai e faataunuu tuuinanauga o le lalolagi a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua Agasala Samoa ua tasi. Lea ua tatou i ai nei, Lea ua tatou faatuatua lava i le agasala. E le mafai ona aveesea lena ila. Le mafai ona aveesea. Tatou finau ma tatou tatalo tauanau i le Atua ia aveese lena luma ma lena mala i si o tatou atunuu. Ia, nai mafaufauga lena tama ma tina, tatou mafaufau ai, aua ne i tatou faavaivai. Tele le tatou galuega o lo o taumafai e fai, ma e taunuu lava, taunuu lava pe a tatou savavali mai Iesu, le auala ua ona faata ma faataatia mai e lo tatou Atua, lea i o tatou luma. O tatou e faia le filifiliga. E manuia Samoa i lau tatalo, e manuia Samoa i lau tapuaiga, e manuia Samoa i lau finau i le amiotonu, a o e savali i luga o le ala o le faamoemoe. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa, faaleo ai foi ia se manatu faaleagaga aua foi le tatou mafutaga i lenei taeao. Faafetai lava. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao i lenei taeao. Ia, talitonu foi ua faafofoga le mamalu o si o tatou atunuu, ia, a o e saunoa, ia, aua foi le polokalame o le malu taeao, ia, e pei ona fiafia i ai le toatele o tama ma tina matutua. Faafetai foi mo le tapuai, faafetai foi le malo le saili, malo foi le tapenapena, ia, aua lea polokalame taua o le malu taeao. Ia, ou te talitonu, ia, o le tulaga lava lea lea e i ai nei tatou. E fiu lava tatou e tau alu i luma, ia e leai se see, aua e fai mai lava le toatele, o lea ua see le faigamalo. Ia, ae ia te au ia, e faafefea ona see? Leai, o le fesili, o fea mea la e see ai? O le tali, o la e see i Seoli. E tatau la ona vave ona tatou o e finau, aua ne i tatou oo i Seoli, ae toe seu mai le tatou sa. Na le auala lea ua tatou talanoa nei, le upu moni. Aua na o Iesu lava le upu moni. A faapea la e toe fai mai se isi, ia, se malie ia ua see le tatou Malo, ia, ona fai atu lea i ai. Afai o la e tatou te iloa ma outou iloa o la e see nai le upu moni, ia, why not? A, e a faapea o la ua tatou iloa uma o la e see i lalo i le soli faavae, soli tulafono, a, e tatau ona tatou o e talepe ese le faaupuga lena, a, ae toe aumai le faaupuga o le Toe faasee lelei atu. Toe see lelei atu mo. Ia lelei, Mike, ia aumai se viiga o le Atua e salani ai foi Lana Afioga Paia i lenei taeao, ia a o faasolo pea le tatou polokalame agai i Samoa i le tatou Polofesa. Ua. 10 minute ua tea i nei le itula e 8 i Sini i Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai, lagiina i le aufaipese EFKS mai Samauga pei ona outou maimoa mai ai. Manaia foi ia lagona, ia aemaise foi le agaga o le pese, ia o le faaaogaina lava o le tomai mai le Atua. Ia, faafetai foi pe afai o la e faaaoga lelei le tomai mai le Atua, ia aua mea lelei. Ae afai la e le o o a foi, o faaaoga le tomai mai le Atua e gaoi ai. Ia, ae le i uma la ona faamatala ia ia tulaga na i Nuua, mo le avanoa ou te faatalofa i si matou vasega ua alu le vaiaso e le i maua se avanoa ou te faatalofa atu ai. Ia alii Nofoatuamanu, talofa lava, Toleafoa, Saia, le tausala ia Ainuu, Susuga ia Mike, manuia lava le tatou polokalame i lenei aso. Lilo Fotumanu, e faatalofa atu foi i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Vaega Faaupufai o le HRPP. Julia Moli, agaga lava lena e tasi, faatalofa mai foi i le tatou polokalame, manuia lava le tatou polokalame. Faatalofa atu foi ia Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi, faapea foi le faletua ma le mamalu o le HRPP, faafetai lava. God bless you all. Ia Paula Banks, faatalofa atu i lau Afioga i le Tapaau Faasina, lau Afioga Toleafoa faapea le Tausalainuuu, Mike Toleafoa, tatou paaga masani, tatou polokalame, viia le Atua i lenei taeao fou. E faapena foi ia Paula, ia po o lau Afioga foi i le Auga Faapae, fetalaiga ia Tiotio Nuuese, ia lea ua uma ona na ma fesootai ma Atatanoa Tesa, ia ua maea ona na maea ona na afio atu foi Atatanoa e talatua ia le le seleni e tusa ai foi ma le tulaga, ia aemaise foi ia o le Aso Gafua o le a faapena ona afio atu loa le Atatanoa Tesa e faataunuu tisi o nisi o mea faapena ia o le faaleleia foi o nai lotoifale a outou na i Christchurch mea o le outou ala ma papaaao ai. Mo le silafia o Atatanoa Tesa, ua afaina foi lona aao. O Ainuu lea na fai lana taotoga, ia, a o Atatanoa Tesa ua afaina, ia, ona o le tulaga foi nale ua, ia, o le le lelei lava o auala foi na i autafa o le tatou i ua sulu ai la le toeaina. Ia, o lena la pei ua leaga ai lona aao. Ia, lea la lea ua afio ai foi e vaai le fomai, ia, tala fiafia, la lava e okay, na sina tamai faaeteete lava laitiiti, ae talitonu lelei sa, ia, susu mai foi i le Aso Gafua, i le Aso Sa e faamatala. Ia faapena foi le faletua ia Upulasi ma Auala faatasi mai, manuia le tatou polokalame i lenei aso, Toleafoa ma Ainuu. Ia faapena foi ia le SJ, manuia lenei taeao matagofie Toleafoa, Epenesa Fili, faapena foi ona auai mai le matou mafutaga, Daniel Tito, talofa le Maota Samoa Viiga o le Atua, manuia le tatou polokalame, Orlando, faapena foi ona faamanuia mai ia te oe Ainuu, ia faapea foi Doctor Afualo. Tai lava. Ia, faapena foi ia Toalima Pope, ou te alofa tele atu i le maualuga o paaga masani o le Maota o Samoa Viiga o le Atua i tamalii ma faleupolu, faletua ma tausi, tama ma tina matua, uso ma tuafafine uma ia Keriso, viia le Atua i Lona alofa tunoa i lou soifua manuia. Ia faapena foi ona faatalofa atu foi i lau Afioga Toalima Pope, ia o lea ua ready ia le tatou video, le finale, ia masalo e mafai ona maimoa ai i le aso a taeao. Ia nei pe a uma le tatou polokalame, ia manaia foi lou savalivali mai fai sina exercise, ia, tuu atu le video ia faapena ona maimoa ai foi nai ou alo i lenei aso. Ia, o ni matuasega na i nuu, faafetai tele mo le avanoa. Malo, Toleafoa. Faafetai foi i le tou au tusitusi i le faafeiloai mai. Ia, o lea faatoa tau avanoa le masini lea e faaaoga atu e Toleafoa mo outou, ae ou te talitonu po o le vaiaso fou, ia e lelei atoatoa ai loa le tatou masini lea na masaa i ai le teu. Ia, masalo ia ona toe fofogaina atu foi lea o tou faatalofa i le vaiaso atoa. Toleafoa, ia, a o le i oo atu i le Polofesa, se i fai mai lava sau saunoaga Toleafoa, ua ou alofa tele foi i le fetalaiga ia, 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 ia Ale, ia Ale Uluvena, ia Ale Vena, ia Ale Vena Ale, ia, ma lana saunoaga foi faapea ua faaleaga atu ia i le tatou polokalame. Faaleaga atu ia i le tatou polokalame, ia, ia te au ia ma lou agaga, e leai se faaleaga o faia e le tatou polokalame. Faamalulu atu ai foi i le igoa, i le suafa, ia, i le igoa matua, ia, o le polokalame lava ia, o lea lava e alu lava i le, i luga o le laina, o lea lava e alu lava i le mea e tatau o le toe faamanatuina o saunoaga sa faia. Pei o le tulaga lena, ae le Toleafoa se i tatala mai lau, lau oe ia tofa aua o lea ua faitio ia le suafa faapea ua faaleaga e taua ia, ia lona suafa i luga o le tatou polokalame. Ia, faafetai lava Ainuu. Ia, e manaia foi se i faamalamalama atu foi le tofa a le igoa matua ia Ale Pena Ale. Ia, o le tulaga lava ia, ia, e le o faapea mai ua faaleaga atu e Toleafoa ma Ainuu. O la e faapea mai, o le Maota, a, ia, a tau loa le Maota, ia o tatou uma lava, a. Ioe. Ia, ou te le iloa la pe i ai se mea na ou faaleaga ai le toeaina, a, ae ou te iloa le tatou vaega lea. O lea ua faapea loa o lima o tatou uma, a. Le iloa la po o le tatou vaega lea e faaleaga ai le toeaina, a. Ia, pe le o faaleo mai luga, luga o finale o faapea o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, a. Ia, atonu e le o manatua e le e Whina le, le, le tofa i le igoa matua, a, o le igoa lea e faaigoa ai le pati lea o le Faatuatua i, i le Atua Samoa ua Tasi, a, ia, lea ua faaigoa e tatou o le Faatuatua i le Agasala Samoa ua Tasi, a. O la la e manatu ana ia, ai faapena tatou, a. Leaga foi o le tagata e, ua na le mauaina le, a, le agaga o le Atua, a. O le tagata e i ai le Agaga o le Atua, e, e, e i ai upu, a, e te tautala ai. O lea la sa i ai le Agaga o le Atua iā Ale i le amataga ina ua saunoa i totonu o le Maota Fono, a, e, o le faigamalo o le FASA, a, o le faigamalo lea, lea ua i ai nei, le faigamalo agasala, o upu la ia, o le faigamalo ua sili lea ona piopio, a, ona piopio le lalolagi atoa, a. Le faigamalo la lea o le faigamalo, lea ua tau e tatou o le faigamalo agasala Samoa ua tasi. Lea ua tatou fiu e fai ai, aveese le Atua, a, a, ae tuu ai le susuga ia Laauli, a, pe tuu ai foi le King Pelo. E a, e leai lava, a. Lea la ua tatou fai atu, ia tatou o ia faapena, faigamalo agasala Samoa ua tasi. Lea la e manatu la ia Ale i lena taimi, sa sao lelei lona mafaufau. Taimi sa i ai le agaga o le Atua i ai. A o le a la le taimi nei, a, ua alu ese, a. O le agaga la o ai la ua i ai? Ia mataulia le agaga lea i tatou faamatala nei, a, sa savali Ale i luga o le upu moni. Upu moni. A, e le mea lea tatou fai nei, na o Iesu lava le upu moni, sa savali ai. A, a o le mea lea ua i nei, ua alu ese ma le upu moni. A, a ua alu atu le, le agasala. A, le agasala la lea ou te fai atu nei, o le faigamalo a le FASA, o le faigamalo agasala. A, o lea la, o ia na uluai faia le upu lea i totonu, o le faigamalo lea e tulai mai nei, o le faigamalo piopio, a, a, fai faaauala faaalatua. Ia lea la ua oo mai le taimi nei, a, lea la ua manino le taeao nei, a, ua alu ese mai le, le, le auala moni, a, a lea ua sau ua pogi le faigamalo piopio. A. A. Lea la lea e galo ai le, le afioga i le tofa matua, a, leaga lea ua ou tautala on behalf o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, a, ua ou le tautala loa au ia, ae se o tautala leaga o lea e faalogologo uma lava tama ma tina, ia, lea la ua tautala ia e tali atu, a, faamolemole, e le o ni upu a le Maota o Samoa Viiga i le Atua, a, a faamalamalama la mea lea, e le se tau faaleaga, O le faamalamalama, a. Lea la ua matou faamalamalama atu i le tofa ia Ale, a. Lea aua lea ua tapena Ale e alu mo le, e alu e pogi le faigamalo agasala, po o le faigamalo lea sa ia manino ai ma ia iloa ai i le amataga, o le faigamalo piopio. A, a lea la ua te i lava, ua toe foi ai, a. Ona o le a? O luga lava o le ita, a. I luga lava e i ai le taimi e sasi ai le tagata, a. Ia ona toe alu lea toe fai foi sina faamalologa, a. A o le faalavelave la, ua faalogo atu lava ua sese le mea lea ua alu ai, ae alu lava, a. Lea la ua faaaoga loa le upu lea faapea, finale o le faaleaga atu o le Maota o Samoa viiga o le Atua. Leai, o le Maota o Samoa, a, e i ai viiga o le Atua i luga, a. O viiga la ia o le Atua, lea la e ta ai i aso uma viiga o le Atua. O le aoga o viiga o le Atua, e faamaualuga ai taimi tatou te finau ai. A tatou finau i le mea moni, ona mai lea o viiga o le Atua e praise i le mea moni. E vivii i mea moni lea tatou te finau ai. Lea foi lena e taua ai tele le polokalame lea. E, se, e le soona mai ai ni, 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 ni tagata e le tautatala i ni mea moni. E le soona mai ai ni tagata e finale, e mai ai tagata e latou te fiafia e finau ni mea moni i le Atua. E le soona tautala ai ni tagata e mai tonu i ni mea e le moni. Pei la le mea lea lea ua tupu nei, a, lea la ua faaaoga e le igoa matua, a, faapea, e tau faaleaga le Maota o Samoa Viiga le Atua. E leai, e le, e le tau faaleaga. La e faamalamalama i au saunoaga ma au fetalaiga, a. Ia, pei foi la o le mea lea na fetalai ai foi le igoa matua ia Ale, na fetalai ai foi ma fai foi ana saunoaga i le nuu o Saina, a. E a la, se tau faaleaga le mea lena pe a faamanatu atu. A, mea la na, a, afai e sese le auala na e finale le ke agai te, te alu i ai e lagolago, a, e, e, o le mea sili ona faamaoni i luma o le Atua, ia, lea e i ai le lua, le vaiaso lea e totoe, a, alu toe ave i tua lou suafa, a. Aua la e fai mai na ia ia, a, o la e i ai ia le, lea e i ai le taimi lea e totoe, a. Ia, po o ai e toe alu, tusa o la e mafaufau ne i te i ua toe alu Ulu e ave i tua lana suafa, a. A leai, a, o le tama ia Ulu, a, o la lava e alu ia i le auala sao, a. A, ua o le finauga lea i nei, a, o le finauga i le va o le faigamalo piopio, a, ma le faigamalo soli faavae ma le soli tulafono, ia ma tagata o lo o taumafai, a, e fai le amiotonu. Ia, e faigofie lava. O le faamamaga la lena pei o lau mataupu a Ainuu, a, e leai se tau faaleaga i le tama, a, ma oo foi ou te alofa ia Ale. O le faamalamalama, ana le saunoa mai fua ma fetalai mai fua ma tau mai fua le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ou te le tali atu foi faapea. O le ala lena o tali atu, o le faamalamalama atu, sa e tu le mea moni, sa e faamatalaina le pepelo o le faigamalo lea ua Piopio. Ma le piopio. Lea ua maea ai foi e toe sau toe fai asaiga, a, o la e fai e tamaiti, a. Lea la matou te taumafai e faamatala i au saunoaga ma tala na fai, a. Ae faalogo mai Finale e malolosi upu ia avatu, ia faaaoga loa, a, faamavae, a. Tau toe mai tua lou suafa, a. Ae tuu Ulu e alu, a, e faauma, ona o Ulu lea savali i le ala moni, a. Pei o le tulaga lena Finailu, ou te manatu ai ita ia, a, e faalamalama se mea, e moni foi e ataata i isi taimi, a, ae ou te le ma e faamatala mea ia. Ou te fiafia e faamatala mea nei, atonu o le ai lea mo tatou. Ia, la e faafofoga mai uma lava sapola o le FASA, ia, o e fautua ia, ia Ale, a, e malolo, a, aua e le mafai ona toe alu i le HRPP leaga o lea ua faamavae, a, sili ona malolo, e le toe mamao foi le isi 2 tausaga lea e totoe. Ia, o le tali atu lena ma le faaaloalo lava Ainuu, ou te iloa ua oo i le taimi o le Professor, pe i ai se isi o fesili? Leai, ua lava lea fesili, na pau lava le mea o le fia faamalamalama i le suafa, a, i le igoa matua. Leai, e le tau faaleaga le Maota Samoa, o viiga o le Atua, leaga e popole ma fefe i le silafaga a le Atua. Ia, ae na o le pau lava le mea, o le faamanatu ma faamalamalama ia mea sa tupu, o le a tupu tau tupu. Ia, ae aumai se viiga o le Atua, a o le a tuusao atu loa le tatou laina agai i le tatou polofesa i Samoa. Thank. Salosalo vale lona loto. O uiga uma na a le tiapolo. Ah, yeah. Ah, ah. Ae a le tagata ua maua a maua a lona fatutua i le Atua e le solo muli ala ue pea a ua sua mani e te ia mea uma ua faigofie mea faigata a ua talitonu i le tole tama whamaulalo loloto ma e soso mai i le se mea e faigata ae ua le pala ai. Ah. Ia e whapena una lava le tagata e tuma Sona talitonu ma e whenua so Ia e lawa e iloa lona taunuuga e le fia galue E fiafia e maua ma le filemu Faamanuiaga e masalosalo vale lona loto O uiga uma la a le tiapolo ae a le tagata ua maua Ua a lona fatutua i le Atua e le solo muli a galue pea A ua sua malie te ia mea uma Ua faigofie mea faigata A ua talitonu le tame tama Whamalolo loloto ma e soso mai E le se mea faigata ae ua le pala ai. Ah, ah. 28 minute ua tea ai le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua soifua na lagiina e le aufaipese a Metotisi mai le afioaga o Tanugamanono pei ona outou faafogafoga mai ai. Manaia foi fatuga o le pese. Toatele e le fia galulue ae ola faalagolago ma ola faatalitali foi le mea e maua fua. Leai, vai, au nei fai se faamatalaga o le professor lea i luga o le. Talu ai leaga lea ua mafuta mai le afioga i le professor i luga o le tatou alalaina. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau afioga Professor Doctor Afualo Luagalau Wood Manusalele Wood. Malo lava le soifua maua i lenei taeao fou. Malo foi i lau Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, ia a o le susuga foi o le Failauga Faamaoni o le Ekalesia. Malo le onosai, malo foi le tautai, ia aemaise foi le galue ai i totonu o le tatou Iunivesite, ia mo le aoaoina o le mamalu o le atunuu o e o lo o taupati atu i ai, fia maua le poto ma le ma le atamai. Ia viia le Atua i lenei taeao lau Afioga Polofesa, malo le soifua maua, malo le folau manuia. Ia, ta te taufai fefaamaloai lava i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o a mafai ona taitai mai foi ia lo outou soifua, ia aemaise o le tatou ola i lenei aso, aemaise o lenei lava taimi faapitoa, ia, ma e tatou te molimauina ai foi le alofa ma le agalelei. Aua o le o la ia Tusi Paia ia aemaise le Faisalamo, ia aua ne i galo, a ia tatou tautau atu lona mamalu mai le aso i le aso, ia Malie faapea foi lava. lona alofa ma lona faamaoni ia mai lea itupo i lea itupo. Ia, pei o le aotelega, ia, ae pei e lenei taimi toe faatalofa aloaia atu ai le tatou polokalame. Ia, aua masalo o lea ua uma ona lua toina le matupalapala o le mamalu o le tatou au faafogafoga, ia, ae na ona piiama lava e toe avatu sina agaga faafetai foi i le mamalu o tama ma tina matutua. Ia, aemaise lava tatou paaga tumau, ia, ae le mafai foi ona faagaloina le paia lasilasi o tupu ma ee, ia, mai lava i tai samasama o le Tuimanua seia oo atu i tai ulaula o Nafanua. Ia, ae faapea foi ia le paia o le aufaigaluega totofi e le Atua e mulia'i se faamatalaga, ia, ae tatau lava ona manatua pea ma faamuamua pea le galuega ua valaauina ai ia le mamalu o tamafanau o le atunuu. Ia, e le gata la o le talaiina o le suafa o le Atua e ala i le galuega faaola Iesu Keriso, ia, ae faapea foi le faaolaina o tagata uma lava ua mafai ona oo atu i ai le ia le alofa ma le agalelei, ia, ae faapena foi la le tatou galuega le tatou polokalame. Ia, e faatalofa atu, faamalo le soifua laulelei i lenei taeao fou. Ia, malo foi le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga Professor. Ia, ua fai lava ia nei taeao, ia lagona lava le fou o le Atua i lenei taeao, lagona foi le liu fou e lava e ta te talatala foi a o faafofoga le mamalu o le atunuu, ona e i ai foi nai mataupu sili ona taua, ia o lo o tulai mai i lenei taimi, aua foi le faafofogaaga o si o tatou atunuu. Ia, tele lava mataupu e leai ni tali. Tele lava foi mataupu e faatalitali le mamalu o le atunuu, ia o tau le ogoogo mai luga le aukeni foi nale, a, seiloga lava se mea foi lea e tau maua ai sina latou, sina latou ai foi nale, ia ona faatoa iloa foi lea lea e ogoogo mai luga. Ia pei la le tulaga na i ai. Ae le i lato ana matou fesili ia Professor, ia ua mai oe i lenei taeao i le taugata o le soifuaga o lo o feagai ma outou? Faafetai. Ia o le o le lagona masani lava ia e le mafai ona tuumamaina le le sulaina o le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia ua le gata ia te au ma lou aiga, ia ae faapea foi o tau aiga ia ma ma le paia foi o i matou uma o le mafai ona matou fesootai i lenei vaega o le itulagi o lo o matou aumau ai. Ia, a o le upu moni lava ia, ia, o le ola lava ia mai le aso i le aso, ia, pei o le vaega muamua o lea e feagai pea ma le toatele lava o le atunuu, ia, o le taugata o le soifuaga. Ia, e le o, e le o i ai lava se faamama-avega. Ia, ona o le upu moni lava ia, i ai i tulaga na, ia seivagana la nai aiga o lo o mafai lava ona maua ni fesoasoani po o a ni pisinisi laiti, ia, po o ni faamanuiaga foi mai alo ma fanau lea e aumau ma outou vaai atu i fafo. Ia, a o le toatele lava e le o mafai ona maua lea faamanuiaga, ia, o lo o tau auau lava maa ona o le taugata o le soifuaga. Ia, ae talosia ia, ia, ia taulu taulu ae ia oo atu i le faaiuga o le tausaga, ia ua i ai se se suiga foi lea tau soifuaga, aua o lea e le i te le i vaai i se fuainumera a le tamai, ia o lea e gata lava i i faamaumauga la i ai le i luga o le 10% ia le ia le le taugata o le soifuaga, a le le siitaga o le o le inflation, a le inflation rate, a. Ia, e fai lava la si maualuga, a, e le mafai ona ia e pei o le taua lena e aoga foi le fefaasoaai. Ia aua e moni lava na ua ua na ua lelei Niu Sila ma Ausetalia ia ma le tele foi o atunuu. E tele foi atunuu la e aafia lava i le taugata o le tau soifuaga ona o ona o mea ia na tutupu mai a i mala faalenatura e aafia ai ia le Koviti, ia o tatou, ia o le o le misela, a, ia a o lo o faaauau pea. Ia o le aotelega lava ia, o le aotelega i le vaai e moni lava i le o lo o alu lava le televave lava le valaau o le maliu ma le oti. Ioe, e sao lava lau tala lena, o le toatele foi o nai isi ae foi au au mea mamae foi e masani mafuta ta te ia e le e toe fesili atu e ta'u e ta fesili atu ae fai mai ua uma ona a. Ia, ia e lagona lava le le alofa foi lea, ia ae leai se isi e failoto i le i le gasologa o le olaga ia. Aua o le o le isi lena vaega taua o le tatou polokalame, ia tatou te taulogologo pea ma fai tatou ma molimau i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia o e lava la e e latou te lagona le tautoaluaina o tatou i le mana o le Agaga Paia, ia o latou foi lena e faamanuia e maua le faamanatuaga lea. A ola i le taimi e sau ai le valaau i so o se itu, po o so o se auala. O le a mafaufala. Ia, o latou foi o lea e faatautee mai i le tatou taulogologo, ia, e, o le Afioga ia le Atua tatou te le taui ma sui, e le faia e tatou. Moe lelei. O le Atua ia, o ia e na te tauia ma sui ia i latou o lo o taumafai e faaoo le leaga ia e pei o puleaga foi le Agaga Paia mai ia o le Atua, a o tatou i tatou te faamagalo i ai ma ia ma ia avatu ai le filemu o le Atua e mafai ai ona maua le ola lelei lea tatou te mananao ai mo tatou uma lava, ia aemaise le faasologa o le olaga pe a oo i le taimi lea ua fai atu se televave o le malaga a le maliu ia ma le oti. Ia, a o le isi vaega taua, o lo o tumutumu lelei Toleafoa ma ia nuu, a o lea faatoa faaiu ia tuuga foi lea alovaa. Alovaa lea sa, aua e faafetai foi ua maua le avanoa muamua nei ua o lea ua tatou ua fai ai tatou ma atunuu e faafoeina ia taaloga. Ia manatua foi o moni lava o lea ua fai faafaaga tama ma tamaitai i luga i le tai ia tuuga vaa e alovaa ia. Ia, a o mea nei ua leva, o mea nei a tatou na feoai mai ai i aso la ua faatoa maua nei lava ia vaafi ma ia ae sa feoai lava ia o tatou tuaa e faaaoga ai le lafala ia ma le laafa. Ia ma le ia ma foe uaealo, mea uma na, ia pei la o le aoga foi lena i lata vaavaai atu ai e toe faamanatu ai foi i tatou fanau. Ia aua ne i motu ma le taula la i mea faapenei. Aua e te manatua foi tele lava ia taaloga e afua mai ona o le olaga a tatou Polenisia. E tai pei foi la o mea nei o tuugavaa lea, ia faapea ai foi ma mo mea nei o le faasee, lea o le surfing. Ia manatua o taaloga uma nei, o taaloga uma na mafua ona ua omai ia palalagi vaavaai o la e faasee ia o tatou tagata i galu. I taimi foi ai tua atu o pulega faakolone. Ia pei o le mafuaaga la lena ua faaaoga ai loa ia ma e aoga tele ua matua foi o le sao tele lea o tatou foi i nei mea o taaloga i le lalolagi. Ia ma le anoanoai o isi mau taaloga. Ia o le faagasologa ia o lea ua masalo foi na ua maua se ua sauniuni faiga palota. Moi. Ia o lo o ua manino lava ia o lea e toalua sui lea ua tauva i lalo o le fua a le HRPP. Ia ma le toatasi lea o le susuga ia le fetalaiga ia Ulu lea le igoa matua lea ua tutoatasi. Ia ma nai sui tuai lea sa i ai a le HRPP. Ia lea ua tauva i lalo o le FAST. Ia talosia ia i le faamoemoe. Aua e pe ma le masina fou ea lea ua O le 15 o Setema. Ia ae pei o lea ua e saunoa, ua oo lau saunoaga Professor i le tulaga lea, a o i foi lea sa aumai ai le fesili a Ainuu, ia whina le tusa foi i le tulaga foi ua whina le ia ua faaalia foi le fanau le malie o le tofa i le igoa matua ia Ale Vena Ale, ia o le tulaga faapea o le Maota o Samoa viiga o le Atua, a, ia o le Maota o viiga lea e lea ua faaleaga ia, ia aemaise foi ia ia le Afioga i le Taitai Sili. Ia ae pei lava la na ou tali loa lea i lenei taeao, ia na ou tali faamalulu ai foi i si toeaina. Leai o upu lava ia sa ia saunoa ma fetalai i totonu o le Maota, ia aemaise foi i tua o le Maota. O upu lava ia lea na faamalamalama, ia ma avatu ai foi fesili ia faamalamalama, ia malamalama le mamalu o le atunuu. Ia ae pei na agai se manatu foi lena le tatou polokalame aemaise lava la au, i le tulaga foi lena le i le taitai foi lena o Mussolini, ia taitai foi lena o le Italia. Ia lea na e manaia lava le malosi o le taitai, ae faalavelave sese le itu na alu au, na alu au ia Ikila. O le mea lea na tupu, ia na u i luga kapilipili ae u i lalo le, ia le ulu, ia na ua fai ai e le atunuu. Ia o le tulaga la lena pei foi na le i ai, o le manaia o lenei taitai ia ia Ale, ia e pei na manaia mai lava lona sau i le amataga, ia aemaise foi lona faamatalaina o le faigamalo piopio, i le faigamalo a le FASA lea ua tatou i ai nei. Ia ae te i ua toe faalogologo atu foi, ia ua sui foi le mea, ua alu e lagolago le faigamalo lea sa tele ai ona faamatalaga na fai i totonu o le Palemene. E mataulia foi le Palemene lau Afioga i le Professor, e le avea ai ni upu sese, na o upu moni ma le faamaoni e tatau ona ave i totonu. Ia lea la ua uma ona tautala i le moni ma le faamaoni, a o lea ua toe sau toe lagolago ia le, a, le faigamalo o la e na te iloa e le moni ma le faamaoni, e piopio. Ia lea la na avatu ai se faamatalaga foi lea a le Foa i luga o le Maota o Samoa, viiga i le Atua, ia ae faagaulimalie ina faapea o le taufaaleaga. Ia ae ou te iloa lau Afioga Professor, ua avea foi le faalavelave pei ua accuse ai tatou o le taufaaleaga. O le manaia mataupu. Aua e tolu fua, ma e lua aemaise o le faafogafoga. O le fetalaiga foi i le igoa matua. Ia le, o sau paaga mamae lelei. Ia ua tau toeaina aua o, ua ia matou foi o toe ulutaia. Ia, ia taimi, aemaise foi taimi o sau ni palota, ia masani lea ona matou fesootai, ia matou te faasoa foi lava, ia, e faapena le aluga ia o le faamoemoe, ia seia oo lava ina ua, na ua oo atu foi lele i le HRPP mo le, ae na oo lava i le taimi lena e la oo lava la fai le palota, ia o la e lava e le o iloa lelei pe alu i le HRPP pe sau ia i le tautua, ia pe alu i o i le FAST, ae pei lava la o ia o au ia, e ta te malamalama lelei lava i nai toeaiina, ta te malamalama lelei lava i ai, ia ua iloa foi o, aemaise lava mo mea o sifi faapenei o nuu. Ia, o tama la ia e manao e tasi lava le upu. Ia, a o le tasi la lena, ia e alu atu lava ma le tua, alu atu lava loa le, ia le fetalaiga foi lea. Ia, e tiga lava na sese, ia, e faapea o le mea lena, ia, ae manaia foi, ae malamalama foi i Toleafoa, aua o au ia ua ou, e ese foi le malie o, o lea tamalii, e te fiu foi i te ata i ai ona uiga. Ioe, moi lelei. O ke fiafia lava i ai si toeaina e. O ke fiafia lava i ai. Tele, na foi silafia lelei lava e le Afioga Tetesi Sili. Silafia lelei lava e Tuilaepa ia, ia laua va ia ma le, ia ma, e manatua foi le taimi ae le i faamavae, e le i o ese. Aua matua na sauni mai le HRPP e omai i totonu i le sauni le faiga palota, ia o le igoa matua ia Ale lea na tofia o ia pe uma le Sui Fofoga Fetalai ia. Na sa tofia a faapea e manuia ia o ia e faamanuia foi le ia Fuimaono la, aua pei o Fuimaono na sa mafuli i ai e fai ma Fofoga Fetalai, ia pe a faapea. Ia na manaia, manaia tele, ia ua pau foi ia ua ese foi le fuata ia ma lona lou. Ia o mea foi faapenei, ia e fuatia ai foi ia manatu ma lagona, a o le upu ia e se o le polokiki ia, o le polokiki, o le polokiki, aua o lea foi tatou te faamatala e tatou ia tatou lagona e tusa ai o le polokalame. Moi lelei. E tusa foi tatou ia i ni faamatalaga ma ni lafoga e ono faamanua ai foi, aemaise lava ni faasalalauga e le moni. Ia, aua o le moni lava ia, tatou a polokalame ia Toleafoa mai le ue. O au ia te nofo ma ou mafaufau ai i le Alii. Ia, i le Agaga Paia foi lea e alofa i le tautoaluaina i tatou, ia aemaise lava la oulua. Moi lelei. Ma le faafogafoga mai ina ia sao ma uli, ma ia i ai le filemu o le Atua. Moi lelei. E le mafai, aua e le mafai ona tuulafoaiina tatou i le tiapolo, e le mafai. Moi lelei. E le mafai ona tuuaunoaina tatou tatou te o, e matua ku vaelua lelei tiapolo. Moi lelei. I le mautinoa lelei. Ia, ua i ai foi sana ia vaega ia e togi i totonu o lenei vaitau i le tele foi o le faaosoosoga ia ma le agai i luma o le ola faaleagaga. Aua o le upu moni lava, o mea uma nei e tutupu, se o le taua faaleagaga e Toleafoa mai o nuu. O le taua faaleagaga. A vaivai ai la lou ola faaleagaga, ia o le mea la lena e maua, ia e te le mautu foi ma e mautonu se mea e te tu ai. Moi lelei. E feseetai foi le tofa. Ia na sao ai le leo o le Afioga a le Atua, a Iesu. Ia na ona faapea mai, ia e le alii, ia e alii e, ae le usi. Pei o nai mea na sa ua te fesili mai foi ia ai nei taeao, ia na na ou tali atu ai ma faamalulu atu ai i Fina le, ia o faiga o le polokiki, ia ae manatu, ia aua ne i aveseina ai le tatou polokalame, aua e i ai le isi mea taua lava na ou faalogo ai i le le Fina le le saunoaga foi le tofa matua po o le fetalaiga foi le tofa matua ia Ale. Ina faapea ai Fina le faaali foi ia lona foi faa Ia pei o le faagaulemalie foi sa manatu lava ia ua tasi le, a, ua tasi le, le, le winner le na o ia lava e alu. Ia, o, according le saunoaga foi a le, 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 le fetalaiga ia Ulu, ia, e mataulia foi o tama ia, a, e mafai na taimi foi na tulai mai ai le, le a foi le faavae o Samoa le 1962 ina ua tulai mai ma faatulaga si o tatou atunuu, lea na i ai le, le aoso faatasi a le a Malietoa ma Tupua, a, a Tupua Tamasese ma o le sa tuufaatasi lava ao ia ao soofaatasi. Ia ou te iloa la, o Ulu ma Ale, ia o ao soofaatasi ia le e le mafai ona kigeia e le isi, a, le isi paoa, le isi paoa, a. Ia lea la ua tulai mai, o le manaia lena le lou faalogologo atu le le faamatalaga e Ale, faapea, ina ua fai le fono le latou afioaga, ia ai la pe na sa toe toe faamatala ai foi lea i le le susuga ia Ulu po o le fetalaiga foi ia Ulu, ia le mafuaaga foi na mafua ai ona ina ia manatu, a, ona la le tailo i ai, e ese le manaia o le part lea. O le manatu o nai nai tagata nei e le fia o i le i le i le i le e le fia o i lalo o le fua o le o le afina le o le o le o le FAST pe fia o i lalo o le fua o le HRPP. A, o le a la le fua o le a o nei tagata nei ae le o fia palota i lalo, a, e le o fia auai i lalo o le palota aua mataulia a alu nei na o Ale, ia e le e, e faasala oe lau Afioga Professor pe a e le palota, a, e faasala oe. Lona uiga la, e tatau lava la ona e palota, a. O le fesili la, o lena na tulai mai ai se mafaufauga lena na faamalosia ai foi po o le tulaga foi na unaiga ai foi se lagona foi ia Ulu, o le mea amiotonu, a, o le aiatatau. Ia, lea la ua paleni le, a, lea ua paleni lelei lava le fua loa i ai. O e uma e le fia lagolago i le, i le FASA, a, ia, e le fia lagolago i le HRPP, a la ua maua le avanoa e tuu ai latou suafa i lalo, a. Ia, la ua i ai le pati lea o le Tutoatasi, la ua i ai le sui Tutoatasi, a, ia, e tuu i ai, ia aua ne i faasalaina, a, aua ne i sala. Ia, a la e palota muluga. Lona uiga la, o tagata uma lava e le lagolagoina le pati o le FAST, ia e o uma ai lava i lalo o le Tutoatasi. Lea la sa i ai le lagona foi lea o le suiga ale faapea, pe fe alu fefea ia ia fina le fetalaloa'i o nei, nei tala e felafoa'i solo, ae tasi lava le mea, o Ulu o le e alu i le HRPP. A, ae mataulia, lea ua uma ona faamanino mai e Ulu, a, o le Tutoatasi. Ana faapea lava e alu ale i le Tutoatasi, a Professor? Ia. Ia, e le tutupu mai mea nei. A, a le faalavelave, ua sau alu lalo o le faigamalo piopio, aua o ia na faamatala le piopio o le faigamalo, le faigamalo lea. Ia, pei o se gagana lena na ou mafaufau ai, faafetai foi ia Ulu ma le tofamamao, aemaise foi ia le itumalo ma le tofamamao ae. A, ia, o la ua i ai le isi vaa lea e o ai nai tagata foi lele e le fia o i le vaa lea, a, lea o le a tietie ai Ale. Ia le manaia. Ia. O le, o le, o le taua o le mataupu, ia, e sao lelei lava. Ou te faafetaia foi au ia i le, i le tofa fetalai, a, ia ma le tofa saili a le, a le taitai o le HRPP ia ma le HRPP ona o le tatala o le, o le finagalo o le pati e, e faamatuu atu Ulu e tutoatasi. A. E, e lagolagoina ai la ia le, le mau lea i ai. A, e, e pule ai, e pule ia, e pule mai ia, ia nuu ma, ma itumalo. A. A, o le lagona foi la na, na i ai, ia o la e, e, ia te au ia, o, ia mea o aga ia faa-democracy. A. O aga sao lava ia faa-democracy e tatau ona fai. Ia ma ave foi le avanoa e laveai mai ai ia ia le toatele o sui palota ia lea na tuu e le palota aua e faasala oe. Ia, lena la faaaoga loa le avanoa lea, ia e faaaoga ai loa le latou aiatatau ia e fai ai le ekisi i le i sui tutoatasi. Ia, o le, o le, o le, o le mau lava ia ma le lagona ua leva ona tulai, ia ae pei o lea ua faamausali ai i i ia le, le faamoemoe lava ia o mea nei, aua e pau lava le mea ia manatua le toatele, ia o lea ua, ua faamaonia i i e te faamavae loa, a, ia ua mautinoa ua fai lau, lau, ua fai lau palota, a, e te toe alu i tua, lea ua faamautu nei i i le mea lea, a. Ia, ia, e, A po o fea la e te resitala ai, te resitala ai, ia o i ina e tatau ona e tuutumau ai. Pau la le mea la i ai ona aua o lea e tutoatasi ia, aua o le mea lea ou te malamalama ai, a faapea e te e te palota, e te alu o lea na e resitala oe i sui tutoatasi. Ae a, e, e te tumau ai lava la sui tutoatasi, aua e i ai le taimi lena e fai ai le faatautoga. A. Taimi lena e fai ai le faatautoga, ia pe uma o le taimi lena e mafai ona a, ona toe fetuunai ai. Le mea lea ou te tau, a, lea ou te manatua mai isi, isi palota. A. E po o fea la e pe mafai ona toe fesuiai le se vaega foi lea e te agai i ai, a o lea na e sau i totonu i faiga palota o oe o le sui tutoatasi. Ae a uma loa la ona fai le faatautoga ma mea uma lava, afai lava la e tutoatasi, ia e uma lelei le paeaiga o oe e tutoatasi. Afai o le HRPP, e uma lava o HRPP. Afai foi e te FAST, e uma lava. E pei o mea na, o nai vala na e tatau ona malamalama foi ia, ia le, le faafofogaaga foi a le atunuu. Ae faigofie ia o mataupu Toleafoa. Faigofie ia, ua le o toe mamao. Aua lea ia, lea ua la uma le masina lenei. Ia, ona o loa le 15, ia. Ae Aua o le mea foi lena Professor, lea foi sa tupu ia i Fina i le taimi o Fiame, ina ua alu ese Fiame ma le ma le ma le ma le HRPP a mataulia la sa tatau lava ona alu Fiame e Fina le toe fai lana palota a i le Tulafono e te alu ese loa a ia e tatau ona alu e toe fai lau palota. I luga lava la le amiotonu, ia ae le i faamavae lava Fiame a na alu alu lava faatele se i oo lava i le taimi na fai ai le faiga palota. Ae sa tatau lava ona toe foi e fai lana faiga palota. A, lea la lea ua i ai nei ia Fina e faatoa tau to ai loa la ia lea faatoa tau to ai loa Fiame i lalo o le fua o le, o le, o le, o le fina lea o le FAST. E faapena foi la ia le, le, le fina le, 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 le fetalaiga ia Ale, ia leaga sa i le HRPP, a, ia, la ua faamavae, ia lea la ua toe, a, a o le, a o le susuga ia Ulu, ia, e le i, e le i i ai se tonu o se vaega, a. Ia, o lea la ua sau ia faatutoatasi, a uma loa la e le i faia le, le faatautoga, ia, o le mea la lena e, e tuu lava i le, a, i le musumusuga lilo a le, a le Atua i le o le a tauto, aua e te tauto loa, a, ia uma loa. Afai lava la e tauto i totonu o le tutoatasi, ae alu alu te i ua e le toe fia toatasi ae ua e fia alu i le isi pati, a, ia ua Ia, toe ia, foi. toe foi loa lea. Ae a faapea e le i faia le tautoga, a, le tautoga le la fai, ia e fai lou filifiliga. O le mea lea na sa ou manatu e tatau ona o uma Ulu ma Ale i le tutoatasi, a. Ia, ona manuma, oo loa le taimi la fai le filifiliga, ia taimi lena na e, e filifili ai loa le itumalo, a, ia, le mea e manao ai le sui e alu ai, aua o lea ua iloa le itumalo, ua malo pai, ia talu ona, a, alu loa i le pati la e talitonu ia. A o le faalavelave la, ia la ua sau lava ia, ia Ale ia tau ai mai lalo ana cards, a, ia, a la e taofi i luga cards a Ulu, a, ia la la ua aim mai Faleata, ia la la pei ua toe tilotilo atu, Ua pei ua ou maoaluma ai, a. Ia, e tele lava la le silasila a Ulu ia i finale i le mamao, i le tulaga finale. Aua o toeaiina uma nei, e tutusa uma toeaiina nei. Ioe. Ia, pau lava le mea eseese ai, o le isi toeaina nofo ma lalau le piopio, a o lea ua toe foi ai. Ia. O foi o mea faapea ua o ta masani ai foi i aga faapolokiki, a. Ia, e faaaliali uma lava ia, ia au pepa, a. E faaaliali foi lea, ia ae tasi lava le pepa, a, e tasi lava le, le, le pepa la e, le siaki fulu la e, la e ke nofo ai tumau lelei lava ma e faapelepele i ai. A. Ia o le tatou la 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 o le fasi faatoa, ia faatoa faatoa aumai loa i lalo. Ia ua puipaa ma, o puipaa ma saina. O le mea la ua sasi ai ia, ia, ia le afioga foi igoamatua. Ua, ua, ua vave aumai i lalo lana siaki fuli ia. Ia ua vave masilia le tupua. Ia, ae ana, ana taofiofi lava. Ah, tai pei la o lau saunoaga i le itipele. Ia o le a le mea, ah, mangua le, ia, ae, ia, ia o le gaugau foi ah, o si, o le, o le, o le fetalega foi igoamatua. Ia, ae manaia foi, aua o nei mea, e sau aso alu aso, ah, ia, e mavae atu tatou, ae toe, e toe fai e ia aoga ma suesue ia, ia tatou fanau, ah, aua e ese le manaia o mataupu nei mo mea o tala faasolopito, ah. Ia, aoao ai foi ia, ia, ia fanau foi lea i, i mo mea i uiga ma aga a, a, a i latou o lea e o e, a, e fia o i le Palemene, ah. Ioe. I tala o tatou, a o le lalolagi atoa aua aemaise lava la mea nei o faiga faatemokarasi, e aafia foi i mea nei o faiga faakomunisi a. Ia, e lelei lava la faatemokarasi e moni lava, ia ae taumafai lava e tausisia lava Tulafono, ia a o faiga la faakomunisi, ia o le pulu o le faga a. Ioe. E leaga ia a, e tele sauaina tagata foi lea o la e o la e faatautee ma fia omai totonu e, ia pei o mea faapena, ou te faafetai i le Atua e le o tupu ia tatou. Ioe, mataulia foi Professor na o le o le o le o le o le o le Faleata 4 e leai se latou whina le na o le HRPP ia lea sa alu ai le sui o le tautua ia sa le manuia ae sa leai se FAS i le vaega lea, sa leai se FAS i le vaega lea Faleata 4. E pei la lea ua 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 finagalo faamatalaina leaga lea ua tatala mai e ale le avanoa i luga a, lea foi ua faamatala mai ia, lea foi ua tali atu foi lagona ia e fia faafofoga la le atunuu, aua o le mea moni lava ma le faamaoni, ana tapa se finagalo o fina lea o le Maota o Samoa Viiga le Atua, monu o te fautua i le tama, a, alu e tutoatasi, a, o le mea lava na e alu ese ma le HRPP e sau e tutoatasi na ou faalogo foi lea ua avea oe ma taitai o le tutoatasi i totonu o le Palemene. Ia, e manua o na lava e tatau ona i ai. A faapea foi la e susu mai foi le se isi tagata po o se isi tagata e lua ma palota, ia ona sau foi lea o le tagata lena po o le a lava le pati, ae a uma le faamoemoe, ia la la ia oe le option, ua faamaonia a, ua faamaonia le mea lea e te manao ai. A o le faalavelave la, ia ua tau ai tau ai peasai a le toeaina i lalo, a. Ia a la e taofi ai i luga ia peasai a a le susuga ia Ulu. Ia lea la ua uma ifina le mea. Ia lea la ua fanau le malie. Aua o tagata uma lava e le fiafia i le faigamalo lenei, e o uma lava palota i le tutoatasi. A. Ia, pei o, pei o nai mea na ta te manaia foi, e aoga foi mo le agai o le palota i luma. A, taofiofia o cards i luga aua e te le iloa ala o vae. Ia lea la ua uma ona, ia, saunoa mai. O le manaia o mataupu a, ia atonu foi o la e maua le avanoa e faafogafoga mai foi ia ia le igoamatua ia ma i latou foi o o la e e lagolagoina a e leai e o le moni a ia e le faapea o le a tetena ai fua le tofa ma le faautautaga a a o aga ia faapolokiki faapea a e a a e avatu aumai ia e ave i tai ae sua le aulape tai ma le aulape uta ia ona maua ai lea se tasi mo le itumalo. Aua o nei tamalii, ia, o le igoamatua foi ia Ale, ia o se tagata foi, o se se i tulou, a, ua lava foi lona ia silafia e le gata o upu fai, a faapea foi lava i lona ia tulaga o ia o le tootoo o le toafa, a, i Faleata. Ia, o Ulu foi, ia, e, o le mea lava e tasi, a, ia, a o Ulu foi ia, ia sa faauluulu i ai ia, ia nisi o Matagaluega, ia, a se tasi foi o poututoa foi lea o le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, a. Ia, pei o mea faapena, ia, a ou te masalo o le taimi nei o lea ona ave sao loa lea o le filifiliga ia tagata ia po o ai la e mananao i ai. Moi lelei. Po e manuia. Aua e po o a nei mea Toleafoa, ia, pe te toe alu i le FAS mo se faataitaiga, e le taitai lava maua le 2/3. Moi lelei. E, a ua afua i ua le taimi nei pe fia, la e 31 nofoa la i ai. Moi, moi lelei. Ia, a matua la oe e 52 nofoa. Ia pe alu atu loa i ai ma le tolu lea. E le maua lava. E le maua lava. Seiavagana o ua 36 pe 37, o le 37 lava le fuainumera. Moi. Ia, e mamao tele. E le mamao. Ia ma le isi foi la, mea foi lea e aoga foi, ia o le tele lava ua uma tofiga. Ua uma tofi ia le, le Maota. Tofi le Kapeneta. Ioe, seivagana ai la ia mo mea ia o komiti ia ma ni ma ni toe faaaoga la ia toe i mea ia a foi o Minisita Lagolago. A o le moni ai ia la ua taoto tofiga a le FAST. Ia, e aoga foi aua se i tatou ia. O au la ia, ou te nofonofo ma mafaufau faapea, aua manatua la a faapea te u toe malo mai, ia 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 latou malie a faapea toe malo mai. Se i tatou, se i faafogafoga la le atunuu po o i ni a latou lauga faataupou. Aua manatua oe lea na lauga faataupou o la e i o i le itu a le HRPP. Ia, a, o le mea lena na ou mafaufau faapea sole, matautia le polokiki, a. A lea la ua sui nei le mea lea la, a faapea la e malo mai tatou lea. Ia, na tatou faalogo loa le atunuu po o a la nisi tala lea la aumai nei, a. Lea la, lea la aumai nei e sufi ai lagona o itumalo. A, ae lea na, pe toe faaaoga lava la ia mau ia na latou finauina i lalo o le HRPP, po o lea la la aumai nei i e faifai, a. A o latou lea sa lauga mai o sa faifai mai le FAST, a. E pei o le mea malie e e le afaina pe a faapea e le sui fou lea e toe tulai i faataitaiga faapea o Ulu o Leausa ma Tuuu, ia aua foi e fou. O le faatoa o le fou lava foi lele o le faatoa pale mai totonu. Ia e manaia foi le ani a latou saunoaga, ia a la e tatou te malamalama lava. A o le mea la lea o lea sa e i le isi itu, ona matuai e tetele mai lava ae oo ina ua toe sui e sau toe tu atu e toe tetele atu i i. Ia e tasi lava le mea e fai o le faaiuga, matuai le talitonu lava tagata ia. Ia ma talia foi e atu loa i totonu e le toe tau ai ni taupou, a. E aua o lea ua pauu, a. E tatau la ona atu loa i totonu e le toe taua loa le taupou, ua tau loa cowboy aua o lauga faa-cowboy. Pei la o le tulaga lena ia ua fina le ta vaavaai atu fina le, ia pei o sina mafaufauga na i le va o fina le o le susuga ia Ulu ma le susuga ia Ale i le tonu foi o lea foi. Manaia foi lava ia le nai toeaiina, manaia foi i le faafofoga a le atunuu. E aoga foi mo le agai i luma. Ia lea la ua te faalogo atu lava i saunoaga a Ulu, ia e fina le compress lava le toeaina, a, e toatoa ai ia lona foi ia fina le, a o Ale, e fai sina harsh kid, a, e pei e command, pei e, a, e faatonu mai foi le tagata e, a o Ulu, o le matuai agamalu o le toeaina, a. Ia, pei o le tulaga lena, tasi lava lau vaai, aua o lea faatoa ou vaai nei i ai i isi faatalatalanoaga na, lau vaai o se tagata agamalu. A, ia, ua iloa foi o le tagata agamalu e fai mo latou tofi o le nuu. A, ia, tagata ia faapea, aemaise tagata o lo o tu mai tofiga o le maualuga o le Ekalesia, ia, e i ai lava latou le agaga foi lale, a, e lelei lava le filemu o Keriso i so o se mea. Ia, e le i faavesia lava e Ulu se talu ona tulai mai ia le taimi lenei. Ia, ae pei o le mea lea ua i ai nei, ia ua faasolosolo ina worse le faasea. Ia, e whina le i si o tama foi i le igoa matua. Mea la lea, ia, taatia atu ia i le finagalo o le itumalo, aua o latou lava o lo o i ai le malosiaga, ia po o fea e tatau ona alu ai le latou sui, ae ou te iloa, o le toatele o tagata ua alu ese loa Ale ma le ma le HRPP, toatele o tagata e alolofa i whina le le HRPP ma o latou lava na alu le latou taimi e tautua le HRPP ma le tele o tausaga, lea ua matua fiafia lava ua maua le isi vaa lea e o i ai ne i te i ua faasala latou. Ia o le vaa la lea o le Tutoatasi. A, ia, pei o le tulaga lena e i ai. Ta see atu i whina le le Na ou vaavaai foi i le le afina le i maua se taimi ma fesootai ai ma le susuga ia Tuuu Amaramo. A, lea ua vaai ua faatatanua mai luga i le se le afina le le luga le Newsline a pei o na le na vaavaai faatatanua mai ai le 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 afioga ia Mateliga a Pio Pio Sioa. E ese le manaia foi ia lata faalogologo atu le o lea la faatoa faalogologo a e leai e matua e iloa lava le tama fanau o le nuu a e iloa lava le tama fanau o le nuu i lana saunoa mai ma lana fetalai mai e le tauilo lava lata tilotilo atu i foliga aemaise ia faamatalaga mai foi o aikia o mea ia lea e manaomia e le itumalo nai ia mea la e naunau e le itumalo ae tu mai se latou tama fanau e faaleo, a, e faaleo i luga o le auala. E leai lava se vaai atu faapea ua ita ia Tuuu Amaramo. E vaai atu lava e, a, e fiafia lava. E pei se tagata foi lena ua sau e, pei o le taimi foi lena o le Tavita ina ua fetaui ma Koliata, a, e valaau mai Koliata ke, a, e sau Koliata ma lana pelu, a, me Tavita alu atu ma le suafa o le, o le Atua ia te oe. Pe faapena le mea lea na ou vaai ia Tuuu, a, Amaramo. Pei se tagata foi lena e faaliago lava i ai. A, a o mea la na te faamatalaina mai, ona matua tei a le faafofogaaga o le le itumalo. Tailo i ai po o le a sou saunoaga lau Afioga Professor pe na matamata ai. E le, o, o, ia, o, e le tau selu atu sau faamatalaga e tusa ai foi o, o savali, a, ia, ona e lava tele le mamafutaga. Ia, a o le isi foi itu, ia, o, o se tama fanau foi a, a le, a, foi le ua on tuaa sa faifeau foi i le Ekalesia Metotisi, a, e malolo, penisione malolo, ia, ia se toeaina ma sina matua, ia, o la foi la e, e tulai mai foi ia, ia isi foi o, ona totino i, i, i vaega eseese foi a maualuluga. A o le, o le tama, o le, o le meaalofa la i ai Toleafoa, e, ou te le fesiligia. A faapea o le a le finagalo le Alii foi lea ae manuia, ae toe tulai le HRPP, o le tagata tonu lava lea ia te au ia e talafeauga lelei ia ma le Minisita o Tupe. Malie lava, faafetai lava Professor. E manaomia nisi ua ua pei o lona olaga atoa o i le se a mea nei ua o lea sa faauluulu ia te ia e le isi faletupe tele ai nei la o le National Bank. Ma o mea foi la faapena, ia e te le tau ilia se fuafua foi lea. Malie lava. E iloa ai, ae manaomia ia le tomai lena. O lona eseesega lena o le mau lea e tau avatu. E le faapea la e nofonofo lava foi lele se i vaeane lava le paia ma le faafofogaaga foi a alii ma faipule. Po o le a ia ona po o a foi ni faamanuiaga ua i ai ona e oo lea i totonu. Ia ona alu atu loa lea e le e le i e le i tapenaina oe a mo mo ni tofiga faapenei. Ia o mea la na e tele tupu ai ma le lelei le faatinoina o lau auaunaga, aua foi e uma ifo lava la 5 tausaga o la e lava e te tau aoga po e faafefea ona fai nei mea. Mo i lelei, Professor. O le taua lena o le o le autovaa atu i totonu o tamalii foi ma failauga, ia a la ua uma ona tapena ia le anofale mo le faamoemoe la, ia ma manuia ai le le, le sa faitele o le atunuu. E tutusa lelei mea na ma, ma e oo foi i Ekalesia, e oo lava i totonu mea nei o kamupani, faalapotopotoga pisinisi maoti, o le alafua lava na e tatau ona i ai. Ae ona o faiga ia faatemokarasi, ia e au le, i le fagota, e au foi le tauola. O sina mea e manaia ai foi ia, ia tu ma aga faatemokarasi. Ia ona o le avanoa ia mo tagata uma. Ia ae o lea ua tatou malamalama nei, ia pei o le tele lava o i latou lea e manumalo mai, ia o i latou foi ia e, e lava le tamaoaiga. Ia, ma, ma isi tulaga i mea faapena, ia e le se mea leaga la. Ae aoga foi lea mo le, mo le agai atu i totonu, ia ona tapena loa lea o faiga faavae mo le manuia o le atunuu atoa. Ia ma o le aoga foi o mea faapenei, e faaitiitia ai ma alofia mai ai ia le faaaoga sese, le corruption, o lo o faaaogaina le upu lea faa-Peretania, e faigofie ai ona aloese mai i le uia o auala piopio, faiga piopio, ae fai sao lava ma faatino sao ia faiga faavae e tusa ai o le Tulafono, mo le manuia la o tatou uma lava. Mo e lelei. Ia, pei o le, pei o le tulaga lena, ia i le, i le, i le, i le, i le, i le, i le agai i luma, a o le upu moni lava ia, manaia ia o sui tauva ia ua, le toa, le toaono lea ua tauva. I, aua o oulua e pina e komiti tumau, ae faapefea ia, ia Tuuu Amaramo? Ia, o le taimi nei, e le i, e le i tele lava e le i usufono atu, ia, a na o si ona tuafafine la e foi i totonu i komiti tumau lea e ona le, le, le kamupani foi lena o le Pacific Insurance, a. Ia, o le isi lena, ia. Ia, ma e pei lava ona ou fai atu, o, o feoi o alo ma fanau a le Ekalesia, a. Ioe. Po o fea lava la e agai i ai, ia, o la e lava e aofia uma i lalo o le talosaga a le Ekalesia. E aemaise foi o talanoa foi ia ona o au foi ia, o ou matua ia, ia sa, sa avea foi ma sea. Ia ta te lagona lava foi lea e moni lava, ae ta te lagona lava la i ai le faamanuiaga la i ai ona o mea nei. Malie lava Professor. E le mafai foi la ona matou o ese ai ma ina ia mautinoa lelei ua, ua savali sao e tusa ai foi o le faavae ma le alafua lea na faataoto mai na ui mai ai matua, ia tuaa Auā la le, aemaise la le finagalo o le Atua e ala i le talalelei la ma Iesu Keriso. Ia ma e mo ta molimauina foi la e ta te feoao ia i lou olaga aoaoina ia ma lau fanau mo nei. Ia e le mafai na alo i fua ma le molimau. Mo e lelei. Le molimau e faasoa atu le alofa ma le agalelei lea o le Atua, aua o le meaalofa ia o le meaalofa so se tasi lava. Ae pei o, e ala na faapena lau talanoa i isi taimi, ona ou te talitonu au ia ma lou loto atoa, ia o le tapenaga lena na sau ai, ia aua se manu foi te ua ese se taiala e ui ai. Ia ona uma ifo lea ia o le mea lea i ai, po o fea la e, o a nisi mea o nisi auaunaga o i ai. Ae ua avea le ogatotonu lea i le tapenaga mai, ia e mumu pea o le lamepa e susulu pea. Ia i totonu o le ola la lea tatou uma lava. Ia a o le mea foi lena ou te faafetai ai lava ma mafaufau pea i le tatou polokalame, ia pei o se isi lea vaega ua tatala e le Atua foi lea e auala mai ai ia le valaauina mo tatou. E tatou te fai mai tatou ma molimau. Fai tatou ma molimau, ia o isi foi manatua foi o le molimau e le solomuli le amiotonu. Malie lava. E leai se tuaoi ma e le, o le mea moni lava ia o le amiotonu, o le amiotonu. Mo e lelei. Ae tau te fefe loa, e tau faalufesasi loa le molimauina o le amiotonu a Iesu Keriso, ia e toe paua ai ia tatou. Mo e Ae o lelei. Taua o tatou fesoasoani foi, aua o lea tatou te iloa lelei, ia e tele foi ia o isi ia i latou o la e foi faifai mai ma faaali foi o latou manatu ia, ia ae pau lava lenei ia tatou faamagalo i ai. Mo e lelei. A ua le o latou ia fai se latou molimau ia. Ae pei ua faaaoga ia tatou o se auala foi lea ua maua ai le avanoa e lauiloa ai latou ia i luga o le Facebook ma ona o faifai mai ia, ae o le Atua e fai, o le Atua na totogi, tatou te le faia le mea lena. O a mea tatou faamagalo i ai i faaola o latou agaga. Ia aua e a aveese nei a le Atua le ola ma oe, ia o le a le isi au mea e fai. Ioe. Mo e lelei, pei o le mea lena lea tau faaiuiu le saunoaga Professor. Pei o le mea lena na ou vaai ai au ina ua, le uluai taimi lea ua ou vaai ai ia Amaramo, Amaramo. Ina ou vaai atu la ia lea ia Tuu Amaramo, e fai lava sina va i sini ma le, ma le, ma Anasii, ia, a saunoa nei ia pe fetalai foi ia Tuu Anasii, te vaai atu i le agaga foi lena le naunau le ita, e fai o le ita nei o le HRPP, ita na le afioga i le Taitai Sili, e le o le mea lena lea e mafua ai ona palota tagata i se tagata, o le vaai i tua, ae vaai i luma. Pau la le mea lea ou te vaai i le vaega nei, pei o lau au lava lea tilotilo faale-mafaufau, o le gaugau lava faapea, se i faauma, se i faauma lau lua tausaga, se i faauma, a. Ia, e le, e le mafai ona alu e faauma pe a faapea e le aoga mo tagata uma, a. Afai e faauma ona o se tupe mo ia lava ma ia ma tagata e fiafia ai, e le fetaui. E tatau lava ona faapea, ia e leai. O le mea lena lea e te faamalamalama atu, pe faapena foi le saunoaga a le tama matua ia Ale, ngua matua. E fai mai, se i faauma lau, a, se i faauma le a? A, o maua mai ai se manuia i le itumalo i lena lua tausaga, e leai se mea, a, e leai ma se mea. Lona uiga, e tatau ona alu atu se tagata e maua mai ai se manuia a le itumalo. Se tagata e finale, e maaleale le mafaufau, ma e alofa moni i le atunuu. A, e leai lava se mea e faigata. Ta see atu la la i lau Afioga i le Professor, ina ma faatatalanoa ma le Afioga ia Doctor Leausa, a Take Naseri, ou te iloa Professor, o au ua ou tei. A, o aoga ia o le ma faatatalanoaga. Pei e faauigalua le ma faatatalanoaga. Ma te talatalanoa aua foi le faafofogaaga o le mamalu o tama ma tina matutua, nai latou ma'i masani, a, e i ai le toto maualuga, ia aemaise foi lava le toto faamama, mea faapena. Ia ma ou fesili atu lava i tulaga foi i lona foi tatala foi o lona foi tofamamao i lona auai e fia alu e finau le manuia o le latou foi itumalo. A, ia, ou te vaai atu, Ia, ke le iloa Professor, le tasi nei tagata moomia e le atunuu. Ia, ma moomia e le itumalo. Le gata i le tomai faafomai o lo o i ai, a o le faigofie mo le itumalo. O le mea lea na, na ou matauina ina ua mata talanoaina, e ese foi le mafaufau o le, le alii fomai Professor. A, pei e mafaufau ia e, afai ua, ua le, le mafai ona avatu ni fesoasoani a le, a le afina le, a le Malo i totonu o si o latou itumalo ona o le taimi nei lea e le iloa e tatou po ua i ai ni tupe po ua leai se tupe. Ae i ai lava mea e lagalaga i lona mafaufau i le ma faatatalanoaga e sootai atu ai foi ma isi foi a uso i luga o le afina le latou te maua le taleni faafomai. Ia, ma, e latou te galulue faatasi, po o le a se auala e, a, e, e tau aga i se plan A, plan B, plan C, mo mea faapenei. A, pei la tatou, tatou Malo, na o ese ia Tuilaepa ma le mamalu o le HRPP, o i ai tupe faaleoleo, a, e, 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 e lasa ai tatou po o le fia 8 masina, po o le 9 masina, po o le 10, po o le 12 foi masina, pe afai ae tupu se mea, se, se, ni mala fanatura ia tatou, ala i ai le tupe mai tatou oloa. A, e faapena lau vaavaai atu ma lou faalogologo i le ma faatatalanoaga ma le afioga i le afina le fomai ia Leausa. E i ai ona manatu foi na le vaavaai mamao, a, i isi ana latou lava itumalo. Ia, pei o lou feedback na na maua faatatalanoaga, Professor. A ou te le iloa po o le a sou tilotilo faatofaamanino i koiga sui nei ua maua e, e fina le Fagaloa o lo o fai ai le latou faiga filifiliga. Lelei, o, o, ia, ona e le i oo lau talanoa i ai i le, i le, i le, i le, i le suea le ausa. Ah. Ia, o, o, se, o, o se paaga foi, ah, o te masani lelei ai ma e ese foi lou faaaloalo i ai ona o lona ia foi maemae ma le taumafai. Ah. Ia, ua, ua afu foi lona soifua i le tautuaina o le atunuu e ala la i galuega ia faafomai. Ah. Ia, e matua foi sa fomai foi si ona tuaa. Ah. Ia, e oo foi la i si ona, i si ona tinā, ah, ia o Lote. Ia, e, ua, ua lava le latou tautua i, i isi auaunaga. Ah. Ia, ia te au lava la ia, ou te le fesiligia po o le a se sao o nei, o lenei tamalii mo le itumalo. Ah. Ona o lea ua, ua naunau lava ia ia e ofo lona ola tautua. Ah. Mo le manuia o le itumalo. Ia, e, o le faaiuga la ia, o le faaiuga, o le faaiuga a le itumalo, ia, ae ou te ofo foi ita. Ah. Ia, aua o le upu moni lava ia, manatua foi o Fagaloa lava ia e HRPP. Ah. O le nofoa lava ia o le nofoa o le, o le, o le HRPP. Ia, ae tailo la i ai ne i te i ua i ai fesuiai ni lagona ona o mea ia ua tulai mai, aemaise foi o le tulai mai o le faigamalo a le FAST. Ae e volo foi e lele atu loa ae maau i le vai. Ah, e maau lava i le vai. I o aga ia a le, a le, a le toloa. Po o fea lava la e fefaataaloloai solo ai ia, ia manatu ma lagona. Ia ae e toe foi mai lava i le, i le matavai lea, ah, le vaitele ma le matavai lea e puna uma atu ai. Lea na, na, na tafe atu ai le tele o magavai lea e i ai nei. Ah, te pei la o le HRPP. Ah. Ia, aua e ala ona ou talanoa atu faapea, ia aua sa matou fai uma foi matou ia i ni, i ni sui foi lea tautua, ia moni lava na maua, ia ae ou te lagona ai au ia e, e tasi lava lau talanoa atu i, i toeaiina foi lea o lea nuu takeloina lava a. I se tala foi e fai mai luma, a o la e o le loto la i o i, i le HRPP. A. A, o le, o le, o Tialavea lea sa tulai mai ai. A. O Tialavea, o Tialavea e lelei o le maua ia mafutaga ma Tialavea. A. Fesootai lava e oo lava i le taimi na avea Minisita. Ia. Ona o le tele o taimi foi e le o le pisi foi galuega i le Iunivesite, a o Tialavea ia e lelei lava ma talatalanoa foi lava ma fesilisili foi lava i ai ia ma avatu foi se fautuaga i ai, a, i le lona tulai mai. Ia pei o tulaga faapena, a, ae o le, o le taua ai o le faiga palota lea, e toe, e fia iloa tonu ai lagona o tagata, a. Moe lelei. Aemaise la itumalo nei, aua o lea lava e, o lea matau, o lea lava e matau ia, ia, ia Samoa i le fefaatalaoloaina o le, o le, o le faiga palota. Ia, aua lea la, e le o toe mamao foi ia lea la oo le faaiuga o le tausaga, ia o atu ogatotonu. ia ua uma tausaga e tolu. Moi lelei. Ia, e, o le lua la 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 totoe, ia e leai lava ma nisi mea la e tatou te malamalama uma lava Toleafoa. Na o le palota lava. Moi lelei. E fai mai ni tala o le a ma le a ma le a ma le a, a la e tatou te iloa lelei lava. Ia, e pei lava o le a sao ai Tuilaepa. Ia o le ao. A o taimi nei e tatau ona faamautu uma loa ia ia atinae. Ona o lea ua, ua, ua tele lava mea ia ua faaoo. Ou te faafetai foi i ai i le, i le FAST, ona o le tele o, o atinae ma fuafuaga mamao lea na faataoto mai i HRPP. Ia o la e lava e faaauau. Ia o la e faaauau ia ma taumafai e faalelei atili ia te au la ia, ou te faafetai ai. Ona e i ai nai feeseeseaiga foi o fesuiaiga i a latou foi faiga faavae, a o la e lava e faaauau ia galuega lelei ia na faataoto mai. Aua ana faapea e o atu i totonu le peti uma le tele o mea nei, ia ma ka fefe Samoa e a. I lona uiga o le taimi lenei o le inflation ua masalo po ua 30%. A o le lau au na ia matau, a, ou te faafetai la i ai ona o le O a mo mea o faiga polokiki ia, a o le manuia ia o le atunuu, e leai se mea o le a e o atu sole fesuiai, a. Moi lelei. Ae faaauau faalelei. Ia ma faaauau la i lea, ia ma ave le, le, le a foi le credit, a, aua e pei lava o le mea lena e tatau ona ave le faafetai. I ma manuia foi ia, ia le taumafaiga foi sa, le, le ala sa, sa sua mai a, le au lapatai ma le au lapauta foi lea i lalo o le Taitai Sili lea a Tuilaepa. Ia ma e se faigofie, a. Ia na, na, na faasolo ai lea i lea e finau loa ia ma, ma pei na toe manaia ai lea i lea o le, o le faalogologo i le, i le, i le fono, a. Moi Aua e pei ua taimi ai na, na faatea ese i Taitai Sili ia ma le Pule. E moni lava o la e fai felafolafoaiga, a ua le, ua leai se, e tau faa-Peretania foga le ua, there's no oomph, a. Ua leai se mea faapena i totonu o le, o le Palemene, a. Ia, ae manaia o lea o le a toe amatalia ia le fonotaga, ia toe sua atu i totonu le alo o le Malietoa, a. Moi. Ia ma le alo o le Ia vai manaia. Ia o le aua o lea foi e nofo faa, nofo uta uma i ai ia, ia le atunuu, e ese le manaia, a. Ioe. Ia pei o mea faapena, a, a o taua foi aua e i ai foi le aoga i le, i le faaiuga lea na fai a le, a le Palemene. E faamoemoe atu le EPA ma lea la ua faasao ai loa la e le faavae, ia e aua ne i toe faia, a. E aua ne i la toe faia ni mea faavalevalea faapea, a. Ia, o le, o le aoga tele ia la lena, ia aua o le mea moni lava ia, ia e totogi uma lava ia, ia, ia masina ia na faamalolo ai le toeaina, a. Ioe. Ma le ia a pau lava le tulaga na i ai ona ua leai se tupe. Ua le gata i leai se tupe, a. Ae, ae le i faauma atu ia se manatu foi i tatou sui tauva ia la finauina i le faiga palota i lenei taimi. Pei o le aotelega fina lea lau Afioga i le Polofesa. Pei o le aotelega finale, ona i lau vaavaai tutusa e le i maua se avanoa e fesootai ai i le susuga ia, ia Ulu. Ia, e le i maua foi se avanoa ou te fesootai atu ai foi i le, le, le fetalaiga ia Tuuu a, Amaramo. A ua lava mea ia ua ou matamata ai, ma ou faalogologo ai i la faatalatalanoaga mai i isi polokalame, aemaise lava la le Newsline ia, tasi foi lea polokalame e ese foi le tu malosi e saili le amiotonu aua le agai i luma o le tatou atunuu i le aufaipolitiki. Na ou faalogologo ai la ia lea e taaofai uma le mea lea o le agaga o le tamalii ma le loto maualalo ma le tausaafia. Ia, ua ou vaai foi la i ai i fina le afioga i le alii fomai ia Doctor Leausa. Ia, na ou nofonofo lava lea ma ou faafetai i le Atua. Leai e le tuulafoaiina e le Atua le tatou atunuu. E ui lava ina tatou safa i le tulaga o lo o i ai nei le tatou atunuu, e manatua foi ia lau Afioga Professor ia le tulaga foi lea na saunoa ai le Tamaitai Palemia, a, tatou ola faatasi ma le Koviti, a, tatou ola faatasi. Lona uiga, ua sau le agaga foi lale, pei foi lale ua leai se isi mea i tua atu i lona mafaufau taumafai, taumafai. Ia lea la ua oo mai i le taimi nei, ia le tele o mau oki lea ua alu pei o lea e te saunoa mai, a, tele o le, ua, ia e le o tau ai lava se mafaufau o le toatele, a. A o mea nei, o mea nei e aoga ai mea nei o faasalalau. Ia lea ua tatou vaavaai i mea foi lea sa saunoa ai foi le Minisita o foi lea o Tupe, a faapea foi ia foi lea o lea e taumafai ia aua ne i toe aumai ni tatou masini faamama-toto, ia tatou taumafai o le tele foi o le masini o le tele foi na o le faalagolago ia o tagata. Pei la o mea ia lea ua aumai nei ia sui ia e toatolu, e toalua ia le HRPP ma le sui tutoatasi, e tasi le agaga la e aumai latou, e le faamoemoe na i le i tulaga ia i le tatou Malo, e la e faamoemoe o a ni mea e te sau ma oe, aua lou itumalo. Ioe. Ia, pei la o le mea lea ua faaali mai e le le afioga foi lea ia, ia Leausa i le ma faatatalanoaga, le fetalaiga ia Leausa, Doctor Leausa. E faalogologo atu foi nei, e, e tele foi ia, ia se mea o lo o naunau na ia, e aua ne i fai faalagolago aua a faapea e oki le tatou Malo, ia a o le a la le mea a le faipule i le itumalo? A. Pei la o i lea ua vavala ai loa mo mea o tagata na aoaoina lelei, aoaoina lelei, lava le tautua, lava le silafia. Pei o le mea lena na ou leoniga mai i le toe faaauau foi la le ma polokalame ma le afioga ia Doctor Naseri, i Aso Tofi uma lava, ia aua foi sona sao, aua foi ia le luga o upega tafailagi, Samoa e le i oo mai ai ia sona faasoa, ia faapena ona faalogologo ai. Ia na maua ai foi lea e tagata le aikia tonu lava o tagata nei o lo o faapena ona fesoasoani i, e le gata ia Samoa i totonu, a o Samoa foi i fafo. Pei o le faauma atu ai le se fesili nai i vaega ia e toatolu o faiga palota, Professor. Malo, malo. Pei e, ua tau lou mafaufau e, ae e manaia foi ia e ave se avanoa i le isi toatolu lea. Ah. I. Ia, i le igoa matua ia ma, ma uu. Ah. I. Faapea e mafai, pe a faapea ia mai foi ma, ma tuu le alsii. Ah. I, e manatua foi le avagatau a le, a le tatou polokalame a, a Professor. O le avagatau, e le moomia ni tagata talapepelo. Ah. O le a lava le tulaga e fina le i ai, le uiga o lau faamatalaga, na mafua ona fausia le, le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ona o le tetee atu i tagata pepelo nei. Ah. Lona uiga, a o faataga nei i luga, lona uiga, ailoga e lasi se minute loa pe give up le minute e tasi. Ah. Ia, a le tulaga foi na le, aua e a omai i luga, ia ona ou fesili sao loa lea i ai i mea uma ia. Ah. Ia, o mea ia lea e fia faafofoga ai le atunuu. O le a sou finagalo i le faavae o le tatou atunuu? Ah. O le a sou sao, aua o le mea lea lea ou te finau ai nei Professor, toe, toe fafagu mai ai lou mafaufau. Le mea lea na fesili ai o le a talatalanoa le TSA ia te au. O le a lava ia tagata e fai mai, e faalogo lava ia telefoni mai soli faavae solitulafono ae faaaoga pea. O le a le uiga? Lea la na ou faamalamalamaina. A aumai la tagata nei, o le fesili muamua lena ou te fesili i ai. Ah. Ia, a le mafai ona ia talia le fesili lena, ia e le agavaa i luga o le Maota o Samoa, leaga o i o lo o i ai le tapuaiga a le a fanau a le Atua e finauina le amiotonu o Samoa, e ese mai mai totonu i totonu o le Palemene ma tulaga faapena. Lea la ua fausia ai lenei polokalame aua tama matutua uma lava ma lau Afioga i le Polofesa, ia, e fesoasoani atu i ai i mea ia e tutupu mai. Ia, ae e aoga foi e faatupu manatu i lau saunoaga, ia se i fono foi ia vae o le paa, ia, e tamaitai o le Maota, a, ma le afioga foi i le atatalanoa o le TSA, ia le iloa po o, ia na, a faapea mai okay, ia, na taumafai lea o atalanoa e faafesootai. Ae ou te iloa, e leai ma se isi e fia sau e mua i luga o le Maota o Samoa viiga o le Atua. Pe o le uiga lena o lau, o lau au ia, o lou au manatu ia e mama lava. I. Ina ne i te i ua, ua tuuaina foi tatou faapea ua, fa, ua faapito manu ia tasi, a. I. Ae e avatu ai le avanoa, ia ae tatou te iloa lelei lava, a. I. E, e, e le, e, lati, e tailo i ai, a. I. Ia, e sao lelei aua o tatou ia, aemaise le toatele o le au faafogafoga lea e taputapuai. Ia, e pei o le, o le tulaga lena e i ai. A o le isi vaega taua foi lea... Pei, pei o lau fau lava Professor, pei na ua, ua fiu foi ia Tiumalu matua e, e talosaga e omai, e le omai lava se isi. E tai fai e tai talosaga faafia foi le, le, le susuga i le failauga po o le afioga foi i le failauga ia Tiumalu matua, a, mai fea. E, e tele lava o taimi e te faalogo lava e fai ai, e tatala lona avanoa. E, e fiu e i se toeaina e, e finale, e leai lava ma se isi. A, le ala foi lea na nei, leaga, e i ai le gagana finale faapea mai e, pei o isi polokalame, e o saili mai suu tagata e finale fa, o tatou, e le tau sailia. E omai lava le fanau a le Atua ia e faalogologo i le polokalame, latou te talitonu o la e ola ai le faatuatua moni i le Atua. Pei o le mea lena e te u faapea, uiga le vili atu, e leai. Ia, ua uma ona tofia lau Afioga i le Professor, ia faapena foi le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, le Hero ia Lealailepule. Ia, lea foi ua tatala le avanoa i nai sui ia e toatolu latou te lagolagoina le amiotonu, ia faapena leaga lea e manatua foi Professor o polokalame uma lava o polokalame a le FASA. A. Ia, e le taitai lava maua ni avanoa a tatou nai sui a le HRPP i polokalame na. A, a, e vagana lava si au uo ia Pulotu. A, pau lena le polokalame foi lena e taumafai lava Pulotu e tu i le moa foi lena o le ala, e tau faapaleni ia le polokalame. E ese foi le manaia o mafaufauga ma le lagona a Pulotu. Faamanuia le Atua Pulotu i le galuega. Ae pei o le uiga lena o lau faamatalaga, o lo o tuu atoa le avanoa i nai sui la ia, ia aua e 11 ea ia media i le FASA. A, ia o tatou, ia o tatou lava ma le afioga ia Tiumalu Matua. Na pau lava na o media foi lele e tutu mo le amiotonu a le Atua. A o isi media, ia o le latou lava na mea e fai. O le faaleaga, ua fia loa e faaleaga mai tatou e le fai atu se tala, ia faaleaga mai loa. Ioe, pei o le tala lena Professor, ia pei e finale, ia ae manaia le faatupu manatu, taatia maia lau fanoga, i se i oo mai foi ia le atatanoa le tiasa ma le tamaitai o le Maota, pei e fai sina maualuga o lau vaega lena ia te au i totonu o le mafutaga lea. Ioe, pei o se lagona foi lea ua tuufaafuasei, a. Ia, ae a faapea o na e ia Tiumalu Matua foi lea, ia o lona uiga e maumau lava la le taimi, ae le afaina e leai se mea o i ai, a. Ae o le o le a ua mautinoa lava ia tatou polokalame ia ia ma Tiumalu, ia tatou te taumafai lava e mulimulitaia ia le amiotonu, a, e moni lava tatou te le atoatoa i le tele o taimi, a, ia ae tatou te taumafai lava i le agaga paia e tai e taialaina ma tautoaluaina ia o tatou lagona ma manatu. Atonu foi o le mea lena, aua o le upu moni lava ia, pe na o le toatasi toalua ia tatou le aufasalalau lea e tu foi lea i Matagiolo aua la le taulogologoina o le amiotonu lea tatou te manao i ai. Ia, a o le toatele o isi vaega la, ia, a o la Paulo lava ia, a, afai a ua ai le Atua e faatasi le Atua ma oe, ia oe se o le a faasagatau mai. A. Moe lelei. E le mafai la ona sese ia le la mau o le aposetolo. A, ia ma e avea foi o se faamanatu faalototele pea ia tatou. Malie lava, Professor. O le tagata ia e na o le tino lava e mafai ona oo i ai lana pule foi lea. A o le ola o le tagata, ia e leai la o le Atua na te faauma lou ola ma lou tino, a. Moe lelei. Ia, ma lou, a, pei o le mea taua lena ia, ia logologo atu pea i le toatele, e leai o le tino ia o le mea lena e pala e toa foi. Ae le mafai ona oo lau pule i lou ola aua o le, o le, o le Atua e ona le ola, a, e oo foi ala ia Satani ma na. Ae pei o le, e le se mea lena na ou tau maua atu foi lea, aemaise foi ia le tapenaga o lo o aemaise ia le anofale o tamalii ia le toatolu lea ua tauva nei. Moe lelei. O Tuuu ia faapea foi ma Leausa. Ia, te masalo foi e e ua foi le ina ua fai atu Ioane ua tuli ona soo isi ona soo e toalua e o e o e fesili ai Iesu. A. E o e fesili ai Iesu po o ia tonu lea, a, po o ia lea, a, lea ua. Ia, e alu atu, o atu, fesili atu, ae, ae, ae fai ai, ae fetalai ai Iesu, a. E o e, e o e ta'u ia Ioane, ma feta'u mai ai mea ia na tou vaai i ai, a. Ia, lena, a, pei e ala, e faapena foi la ina ia tamalii, a. E, o le faaoloaga foi o latou ia, ia e le tau faailoa mai, a, ae le tatou. Ia o le mea lena, a, e molimauina loa la i le soo nei o Iesu vavega, a, na o vavega lava mea la e na. Ia o le tala lelei lena na toe foi ta'u i ai e sao a, a, o le Mesia lea. O ia lea lea sa folafolaina mai, a, lea ua, lea ua afio mai. Ia, a o, o nai faamatalaga faapenei, ia a faafogafoga i ai isi, ia te i a lea ua gatete ai fua faapea mai, ai se la ua alu koe ave i tua lou, lou igoa, a. Ioe, e fai aua ou te iloa, ia te au lava ia, ona ua talanoa au ia ia te au. Ia, e tau matuu mai ia le tofa ia Ale, ia Ale a pena le, aua o Ale o le tagata e le pei e whina le ese foi ia ia le toeaina pe le te molimau ai lau lau afioga Professor. Ia, ae fai atu nei ia ia whina le ia Ale, e o le tagata foi ia e o le polokiki, a, o le tagata foi ia whina le, e a faapea e fai se mea faapena, ou te iloa na o Ale e mafai ona vili mai ia Toleafoa, a, ia ma talanoa lea ma le toeaina. A o le isi la toalua lea, e toe iloa e fagoi muamua o ia Laauli faatoa mai ai. Mautinoa Ale ia e le keikea se Laauli, e mautinoa ai a faapea foi e fia talanoa le igoa matua e finale, ia leaga ou te iloa uiga o tagata, a, tagata mama loto. Ia, pau lava le mea i ai finale, maumau le taitai, ae pei o le vaega lea e alu ai le afioga ia Ale, pei e le lagolagoina finale leaga lea e talitonu ia matou nei i le tatou polokalame Professor, o le faigamalo lea e tuu mai nei, o le faigamalo agasala. O le faigamalo lava ia lea e faamaonia le latou soli faavae ma le solitulafono, a ua mafua nei na saofaga, ia ona o le Faamasino Sili. Ia e manino lava lena mea e le se mafai a fai atu nei ia Ale e mafai lava ona maliu mai Ale aua o Ale le tagata e la e malamalama. A o le isi la toalua la, ou te iloa, e o faagoi muamua i le latou pule faatoa. Ioe. Ia ae manaia e taatia mai e faatupu manatu, e leai e i ai foi le aoga o lou saunoaga Professor, ia i taimi e te saunoa ai e faatupu manatu ma o le mea e tatau ona fai. Ae ona o le popolega la i ai, ona o tele o tagata matutua o le polokalame nei, e le taliaina ni tagata faapena Professor. A, o le latou tala na fai mai ia te au, Toleafoa, o le mea e te saunoa o matou na. Ia, pei o le tele na o taimi e te tautala ai, o te tautala i ia latou. Le mea foi la lena e manaia lou faatupu manatu, atonu foi ia e faapea mai toeaiina ia te au, se Toleafoa tuu i ai le avanoa. A, ia, ae o luga o le Maota o Samoa, viiga le Atua, e le pisipisia ni tagata talapelo Professor. Nei mea ane ua afaina i le va o au ma le ma le avagatau o le, o le o le a maua e faataga ai tagata faapenei mai luga ai, a. Ae na iloa o le Maota lenei ona o tagata ia ma tagata o le Atua o lo o faalogologo ai, a. Ia, e mea la lena Professor, ia, ae taatia mai. Manaia ia, ou te fiafia i ai, ia, ae ne i te i ua ou tali atu, ia, ae sau ai ni ua faatea au ma le tatou polokalame. Ia, ma, ma, ma ataatanoa te sa, pe fai sina paoa tele o le toalua lea i luga o le matou mafutaga. Malo. I, ia, manaia la la ta see ese ma le tulaga lea, a le isi la tulaga taua lava, Professor. Faafefea le i'a lea na, le i'a lea lea na, a, lea ou te vaai atu a le au, le au vaega ia o Fina lea o Laauli, le Minisita o Faiga Faiva, ia, aemaise foi le tatou Sui Palemia, a, ou te le i vaai atu lava i le au keni ia, o omai i luga e Fina le fai mai se faamatalaga i le i'a lea. A, ma matalia foi o le, o le, o le, o mea faapenei na ta vaavaai atu i atunuu nei i fafo, a, e tupu loa se mea faapea, e special lava tagata, a, e vave o atu i o, a, Fina le fai se fuafuaga ia, i mea nei, ae le i tupu mai se faalavelave, a. O le fesili lea lau Afioga Professor ta te le i oo atu i le i'a, a, le a sou vaai ai, o faia sina faatamala laitiiti o le Ofisa o Leoleo ia ma le Ofisa o Faiga Faiva, a. O le, o, ia, o le i'a ia, a, ia, o le, ma o molimau la e aumai ia, o, o, manatua foi o tafolā, a. Ia, o whales, ia, ona eseese ia ituaiga tafolā, a, ia pe ta'u e tatou mo i'a manu, a. Ia, lea la i ai, o le isi la ituaiga lea lea i ai le, le i'a lea na, a, lea na paulia i Savaii, a. Ia, ae, aua e fai se tele o i'a nei, a, ia, aua na e fai mai ai isi o dolphins, a, ia manatua foi le tou te iloaina uma, a, aua o le auaiga uma lava lena. Ae i le vaavaai ai i mea faapea, o atunuu ia i fafo, a e malosi ia o le Tulafono i mea faapenei. O Niu Sila ia e, i tele o matafaga foi ia, a oo nei ina paulia le tele o i'a nei, a. Ia e tele ina pepe, ia ma o i e galulue faatasi uma ia ia i latou o faigaluega la i lalo o le siosiomaga ma le ma le saogalemu, e o atu uma e taumafai e laveai, a. Ina ia toe toe maua se avanoa e toso ai i tai ia ma taumafai faasao ia le latou le ola o nai meaola nei, a. Ia o mea ola, o i'a lava la ia o tafola ua le mafai ona maua se fesoasoani, ia ua ia ona fai lea o le fuafuaga aua e sao lelei lava. O i latou nei ua uma na i ai le tapenaga faapitoa, lea la i lalo o Matagaluega nei. O le mea lea na tupu mai Savaii, ou te, o au ia i lou au talitonuga, o le tele o le faatamala o le Malo. Ia, aua o le upu moni lava ia, la e na iloa ia matua pule o nuu, o aiga ma nuu la e na tupu ai i tua. Ia, ua le mautonu foi latou ia i le fai o le la e tetele ia. Fai o le manogi, aua ua o tulaga foi lea ua umi ona faaopeopea le, ia ua manogi foi. Ia, e eseese lava la auala e mafai ona faaaoga, ae sa tatau lava ona fesootai lelei ma, aua e leai se eseesega o le faalavelave lea ma se fale ae mu, le tinei mu. Ia, e o atu loa lea o le aufuimu, ia fai ai galuega faaola mea uma, e faapena foi la i le Ofisa o Leoleo. O latou foi la e tatau ona logo mai. Ia ona o atu lea, aua o la e i ai vaa, e i ai ia vaa, o le a foi se alia e mafai ona faaaoga e toe toso ai tai le, pe a faapea, e aveese atu, e ave i tai o, e ave tele i tai i le moana. Ia ona mautinoa lea lea, ia ua faaaoga loa lea ia le tele isi, aemaise la malie ma isi ia feai lea i ai, aua matua foi o tafola, e i ai isi vaega tafola na e ese le, e taufeai foi lea. Ia, ae ona faaaoga ai lea lea ina ia aua ne i maumau. Ua matua foi o mea ola uma lava e tatau lava ona toe fesootai ma toe foi lava ia le tino ia agai i le falepala ia po o tai foi i le sami, ae toe foi lava e faaaoga mai lea vaega agai lea vaega o le siosiomaga. Ia, a o le faaaogaina la e oo mai loa i uta, ia ona o la ua o le tulaga foi lea ua manogi ia se i tulou Samoa. Ia lona uiga o mea masani faapea ia lona uiga e tatau ona aumai i luga le ia ae poipoi loa, ia ae fai ai se faaiuga po o le a le faiga e tatau ona fai, pe ave e tanu pe susunu. Aua o le mea masani lava tele o mea faapenei, tai pei la mo mea nei o manupapalagi, a se i tulou. A faapea ua i ai se manupapalagi ua pe foi lea ua, ia po o le a lava se mea ono tupu, ia o le tele lava e uma a le susunu. Ia pe eli le, pe tanu lelei ina ia mautinoa ae le faaaogaina lona ano. O le faaeteetega la i ai le i'a ona o la ua oo i tulaga ua manogi, ina ne i te i ua aafia ai se soifua o se isi. Ma o le tele ia o faamanuiaga e maua ai i'a nei, manatua foi o tafola, o le isi lea atinae sa tele ina feoai solo ai ia le atu Europa. Le aso ia le taimi o pulega faakolone. Aua e i ai lava vaa faapitoa e oo lava i Niu Sila, aemaise lava Ausetalia, e oo lava i lalo i tolotolo ia i lalo o Niu Sila. Ia e matua feoai solo ai vaa nei, ia aemaise lava tatou i le tatou itulagi. I le faatamai ai. Ia o le taimi nei la, ia ona ua fai le tapu se i toe tau faaolaola ia le faitauaofai la o tafola. Ia, o le ala o le taimi nei, ua fai si toe tele o le faitauaofai. O le mea foi la lea ua tupu mai nei, o le o isi ia pine faamau ia ua tau mai ai, ua tele, ua toe tele le tapulaa lea ua i ai. Ia le faitauaofai lea ua i ai, ona o lea ua tele na pepe foi nei. Ua tele na pepe, aua ana faapea e le o tele, ia e le ono tupu ai ni faafitauli faapea lona uiga pe taitasitasi lava lua, ia ae uma lava na faaaoga uma e tele o malie ma isi i'a i tai ia o latou tino e ai ai foi ma faga ia mea ola nei. Ae i lalo lava ia o le Ofisa o Leoleo ma Tinei Mu, e oo foi la le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, o latou tonu lea lea e fita i tuga mo gataifale, e tatau ona vave ona fesootai ma pulega a alii ma faipule, ia ona fai lea o se fuafuaga laveai ina ia aemaise lava la le manogi lea mo nai aiga lea i nuu ia i tua. Ia na o le toso lava lea i tai po o fea mea ma e ave i ai, ia po o le fai loa o se isi fuafuaga na ae faala ae poipoi uma le ia ae aumai loa lea ia susunu pe ia aua o aso la e tele ina fagota e tatou ia nei e fai ai mo mea o suauu. Tele ina susunu foi lea ae e faaaoga ia aua e ese le oa o tino o i'a nei le ia e ala ona tau o i'a, ia manatua foi o mea ola. Manatua foi o i le aiga atoa lava ia ia o o mea ola, the animal kingdom, ia o le whale la e le se ia. You know, it's an animal na. Ia ae ona o lona o lona isi siosiomaga ia pei e o i le sami. Na la e e ta'u ai faapena, aua e le pei la o le tele o ia ia pei o le malie a. Ma isi ia na ia ia o latou ai ia they are recognized e categorize i lalo mo mea ia ta'u ia a they are fish ia i ai foi a la le le faamatalaga o le mafuaaga e laina na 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 vaevae faapena ia ia le tulaga i ai a o tafolā e po ia manu ia o o man o mea ola a they are animals a te pei o tatou. You're part of the animal kingdom. Ia pei o le o le vaai atu la a o le mea ua le isi la mea lea ua faigata ia le ia o lea la ua oo ina maumau ai le ola o se tagata a. I mea nei, ua mea nei faaeteete i ua ana faapea e vave e vave o atu ia le Matagaluega o Fuimu ia po o Ofisa Faiga Faiva ma Faatoaga ia ona fai lea se fuafuaga i e faaaoga ia ia meatotino ia a latou o vaa ma isi e fai se fuafuaga i ai manu e faapenei o lea e soifua lava ia ia si sia foi tamalii ua maumau lona lona soifua ona o le taumafai e tali atu i manaoga la o o o o latou foi o le nuu la ina ia maua se fesoasoani. Ia pei o le ae ese foi matua foi seasea atu le mea faapenei ma le isi mea Toleafoa ua matuai tele lava e oo lava i le mea le tele o malie lea ua e le masani faapea muamua. I le gataifale o tatou. Ua tele ina vaaia foi lele le faatuputupulaia o le a ua amata foi ona tele ina omai i uta foi lea ia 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 malie. Ia pei o mea la na e faaeteete foi ia i ai ia le toatele foi o latou o le a fiafia e o e taeele i i le sami a ma nofoaga faapena ia aua o i latou lava ia la e fagota ia e ua masani ai latou ia a i i i vaega foi lea eseese o le atu Samoa e fagota ai ma ma mataitu foi ia ni mea ono tutupu mai la i malie a aua o Fiti ia o le o le matuai tele lava o tagata e ono aafia e aafia soo i i mea nei o o faalavelave nei e aemaise la i malie a. Ua le tala lea na ou faalogo ai, e faapea ai na faapea na fesootai mai ia ia Afina le ia ia ai na pe na fesootai ai se isi pei o pei o le susuga i le faafeagaiga pe na fesootai atu ae tali mai fai mai se i okay se i se i sua le tai na a na toe oga'i le tai. Ia pei o tala faa-Salatua na lea ta te faalogologo ai. Ae a ita ia po o le mea sao lava ia, ia pei o se mea fou faatoa tupu, e iloa ai i i le mataala o le Matagaluega. E iloa ai i i le mataala o le Matagaluega, po o se mea fou faatoa tupu po o se a, a, e tupu ma le isi mea. E leai lava se isi o latou e le o vaai i luga o TV i mea o lo o tutupu i isi atunuu, a. Leai lava ma se isi o latou e le o vaai i luga o upega tafailagi, ia, ae pei ua malosi tele na o e fai ia povi mua, a, ma talo mua, a. Ae le ma vaai la ia ia le tafola mua lea ua muamua sau, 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 a. Ae ua tau lava lau mafaufau, talu lava ona talanoa le Minisita o Faatoaga i Pole, a, faapea, po o le mea ea o le a ea le mea ua ua tee ai ua pe mai lenei tafola ia ma lenei i'a tele i i i Ia, a o lea ou te mafaufau, o matua numi. O le au la fesili lea Professor, e tatau la ona i ai se fesoasoani a le Malo i si, si tamalii lea ua maliu ma lona aiga. Aua e, a fuafua e le se, e tatau lava o le latou faatamala, ua maumau ai le soifua o le... O le mea lea ou te iloa, e i ai, aua o le a matua foi le ACC, le Accident Compensation Board, aemaise lava la le, i le corporation, le mo mea nei faalavelave faafuasei, faalapotopotoga lea faalavelave faafuasei. E manaia ae fesili i ai ia latou, pe i ai se vaega e ono maua ai se fesoasoani mo latou, aua ou te talitonu e tatau ona i ai. E leai lava se eseesega o le mea lena ma le tagata e lavea pe pau ia, pe pau i se galuega pe lavea foi i se taavale. Ae aumai se talosaga, ia e maua se fesoasoani. Manaia lava la ae, ae, ae tatau ona fesiligia ia le, ia le faalapotopotoga la la lea o faalavelave faafuasei la mo, mo se fesoasoani. Ia ma e, e tatau ona maua, ae afai foi e le o, e le o manino i lalo o Tulafono Faavae a, a le ACC, Ia, atonu e aoga le mea lea ua tulai mai ina ia toe tilotilo i ai ae fai faalelei se isi vaega o le Tulafono, aua la mea faapenei, aua e moni lava e seasea tupu, ia ae e mafai lava ona tupu, ma e toe tupu foi. Moi lelei. I luma, ia, a o le vaavaai mamao lava ia, ia ona o le alofa lava ia Salatua i le toatele o nai aiga ma ia pei o i ina le alu atu ai le le fesoasoani, ia ae tatau foi ia le Malo, ia o le a sina fesoasoani e ono fesoasoani ai foi mo si nei foi aiga, ia viia le Alii. Moi lelei. Aemaise le taimi o lo o mafatia ia si aiga lenei, ia aua e le i ai se isi, ia e sao ia o lenei upu faa-Samoa e moe mamalu a e sau mala e atiae. E le i mafaufauina o le a tupu ai faapea se faalavelave ma o le a aveesea foi le soifua o sia tamalii i ni aga faapea, i ni tu faapea, ona o le taumafai lea e fai se galuega alofa e aveese atu le ia, ae ua avea la ma lona ia foi naunau ia e tali atu i le manaoga lea ua aumai, ia a ua aafia ai lona ola. Ia ua a ave le a ave le faamatala i uiga o mea nei, mataulia afai e na le alu ia le fina le tamalii lea e taumafai fina le aveese le ia mo la tele ni tagata e mamai e la mamai ai le ea le sau o le manogi i le aga fina le o ai la e pau i ai e pau lava le vaega lea pau ai i tagata ia lea te talanoa atu i ai ia e pau ia la ua leva la o fea la le mea sili ua sili le fina le tamalii lea le alu e taumafai e tulei atu le i'a i o ia alu i tai le moana a ia aua ia si ona si ona si ona nuu ia ma siosiomaga i nai nuu ia latalata atu i ai a ua ala tatau lava ona fai se meaalofa tele tele lava a le Malo i le tulaga lea. Tusa ua alu le tama lea e sefe le toatele o soifua maloloina o tagata o le o le itumalo lea i le i'a lea Professor pe a tuu lava le loloto o le a. Manaia lau faasoa. Ia, ae ua te le o iloa po ua uma ona avatu le latou miliona. I. Atonu e aoga avatu se isi vaega tupe o le miliona la e ave i si aiga lea. Moi lelei Professor. E lo o lau na tau mafaufau i ai, e finau ai. E, e la o la ka kufa atu la i o mafai ngā mo, o le a ea lenei mea o le povi mua. Faalogo atu faapea e, a, e faitau povi. Ia, ma le isi la mea lea Professor, se mea lelei lea mea o le, o le faausu, lea na ou faalogo faamatala i le Minisita o figa lea o, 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 o Faatoaga, faapea e figa le, e fa, o le a foi, faausu le, e avatu le sua o le isi povi na fanau mai o le isi povi. A, sorry. E faafefea ona tatou iloa, ke le tulou ma le faafofogaaga a le atunuu. Faafefea ona ta iloa o sua moni na o le povi po o sua o se O le masalo ona ou te le i mauaina ia saunoaga na. Ae ou te masalo o le mea la e agai i ai ia le saunoaga a Laauli, le mea e tau o le faa-Peretania o le artificial insemination. Ia, matua la e o le mea lena, tusa, it's a technology, tusa o se, o se, o se tomai faapitoa lava. E faaaoga la, e le tau aumaia ia se manupālagi poa se i tulou Samoa, se pulu tele. E le tau aumaia e fai feusuaiga masani lava foi lea faalenatura. Ae tele ina faaaoga ia auala ia i fafo mai manu la e aveese mai ai sua ola ia o povi nei, manupālagi nei mo feusuaiga. Ia na aumai loa lea i totonu o mea tau o test tubes, test tube e tausi lelei ai la ia sua nei. A oo la le taimi e manaomia mai ai e isi faifaatoaga o la e i ai a latou manupālagi la fafine foi lea, ia na o atu loa lea o le au o i latou nei o fomai manu, ona fai loa lea o le mea lea e tau o le artificial insemination, tusa o suaola uma nei lea sa teu i totonu o mea nei o tamai fagu foi test tubes, ia na ona avatu lava ave tu i totonu, e tu la i totonu o i totoga ia i totonu feusuaiga foi lea o le posisine, ia ona mafai loa lea na fesuai ia vaega ia, ia sua nei, ia ona maua ai loa lea, ona to ai loa lea se i tulou. Ia o le technique ua leva. Ae o le taua o le faaaogaina o le mea lena, e moni e taugata, ae o lona taua lena e le tau feaveai ai fua ia manupapalagi lea e fai fesoasoaniga mo pupu. E o atu lava la ia le au fomai manu ia ona aveese mai lea o sua ia, ina teu lelei loa ia, ia ona o loa lea i tua aua e faatau. E faatau e le aufaifaatoaga, e avatu foi lele ina ia fesuiai ai la ma fai ma faaleleia ai ia le lafumanu, for breeding, breeding purposes. Ou te masalo o le mea faapena, Toleafoa, na e agai ai se faamatalaga a le Minisita, ae ou te le o iloa pe na faafefea ona faamalamalama, a o le faamalamalamaga sao lava lena. Ia, lea la ua faamalamalama mai, lea la ua faigofie na mua. Tai tutusa la ma mea ia lea na i ai ia mo mea o mea fina lea lea ua mafai ai ona lea faapea e faafofoa ai foi ia lea lea na vevesi ai foi ia le toatele o le lalolagi i mea fina o le faafofoa mai o tagata foi na i totonu o le ipu malamalama. A, ia, a, pei la o lea ua tatou oo, aua o lea tatou te vevesi lava i tulaga nei i mea lea o le, tulou lava, mea lea o le faafatama ma le faafateine. A, lona uiga la e oo foi la i povi ia ua le toe manaomia foi le le poa ma le povi fafine. A, ioe, Ioe. mafai lava i. O Australia, aemaise Australia, aemaise tatou tulaga foi i Niu Sila, e oo foi, aemaise e oo foi i Vanuatu, aua o mea nei o manupapalagi lafu povi la i Vanuatu, o le matuai lelei ia, e matua lelei lava, aua e tele lava Australia, e faapena foi le Australia. Ia, e faaaoga uma le tele o le tomai lea, le technology lea. E le gata la e fesoasoani e faaleleia ai ia tino, ia ma e oo lava la i le aano o manufasi. E le na o manupapalagi la e aafia ai, faapena ai foi ma isi mea ola, e oo lava i puaa, ia e oo lava i i mamoe, faapena. Ae o la la e i ai totonu, i le, o lona taua la lena e faalelei ai ma tele ai le lafumanu. O le mea lea na e saunoa ai i le faaaogaina foi lea i tagata, ia e sao lelei lava, o le technology lava lea e tau la i le faa-Peretania mea tau surrogacy, tusa e tau mea e tau ai le surrogate mother. Ia tusa la o le tusa o le tinā foi lea, o le tinā o ia lea lea e sui pe fai pe faasui momoe foi lea. Matua la e na aumai lea o se i tulou o suaola ia aumai mai a po o fea ia ia i latou lea. Na aumai foi lea faapea uma e teu lelei ma a ola le taimi e talosagaina ai e i latou o la e le o atoatoa, e le o mafai foi la i le faanatura ona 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 faafeusuai ia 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 vaega nei o le tino ma maua ai le ia le tagata fou lea i le faanatura ia mea na saunia e le Atua. Ia e faaaoga la i na avatu lea ia o o le o le o le o le pepe lea lea ua uma ona fau i totonu a feusuai totonu mea tau test tube baby Ia na ave loa lea i lea o le o le o le o le o le fuamoa le mea e tau o le ovium lea ua ave loa lea ia i totonu o le o le o le o le o le faau tagata o le toala fanau o le tamaitai se i tulou. Ia ona tausi ai loa lea i ina, na ala ai na ala ai na tau o le surrogacy mother. O oe la tusa la o le tinā lea. Ia o le you are now carrying the ovium lea na tusa lea lea ua uma na lea la lea la tupu e vea tagata mo mo po ai la se ugali'i. Ia tele foi ia mafaufauga na na ave i ai, tele foi latou tetee aemaise foi a ekalesia ia ma le vaavaai foi i ai i le i le i le i le sole faaaoga i te faaaoga sese le ia le le technology ia a lea ua tatou vaavaai atu ai e le gata la na ua fesoasoani i le toatele foi i matua a ua tele foi faafitauli lea ua aliali mai ai. Mo e lelei. Pei la o mea ia o atugaluga ia lea sa popole ai ekalesia lea ua tatou vaai atu lava lea ua ua aliali ifo ai i luga. Ua aliali ifo ai i luga i mea faapenei ia ae o le malamalama lava ia ma le poto o le tagata Toleafoa. E gata ae ona o lea ua mafai ona tatou malamalama i le i le faafeusuaiga o vaega uma nei ae faaaoga ai la se tomai faapitoa we use the technology a o le auala lava ia na faia e le Atua o le auala lava ia na foafoa e le Atua e ala ia Iesu Keriso a le foafoaga e le mafai ona suia e se isi e le mafai ona suia. i le ala ia faalenatura, ia o e lua lava a o le tamā ma le tinā, ia faapena foi la i manufafine, manupapalagi ma manupoa. Ia e manino lelei nei mea. Ae ona o le poto lea ua tatou i ai i le saosaoa tele, ua mafai ai ona tatou malamalama i le misiterio lea, ma le matautia lea o le fuafuaga na fai e le Atua. Ia lea la ua tatou taumafai loa pei ua pei tatou o Atua foi lea. So we have now acted, you know, like, you know, we are doing God-like acts foi lea. Ia, o le fesili, o le mea la lena lea ua tele ina fesiligia ai. O isi atunuu la i ai tai pei la o i, aemaise le au Arapi, ia, ia le au Uselame. E matuai faaeteete lava latou i mea nei aua e tele ina avatu i Australia ia tele o povi, ia e oo i mamoe, oo foi i Niu Sila, ia ma isi atunuu. E matuai mautinoa lelei e le o, ia aua ne i i ai ni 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 povi foi lea mai manupapalagi e avatu i lalo o la e na, na na ala na maua mai ona o mea nei. E manaomia lava le ala o le ala le ala faanatura na saunia na fai saunia e le alii i le foafoaga. Ia e ese foi le manaia. Ia ae ona o tatou ai ia faakerisiano i lalo tatou te tatala le avanoa aua o le finagalo lea o Iesu Keriso mo tatou. E le taofiofia le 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 poto ma le meaalofa a le Atua e tatala so se tasi lava. Ae pau lava le mea tatou te faaeteete ai, ia aua ne i o tatou faaaogaina i se tulaga e tatou te anaana ai ma pei o le a tatou faasili aupule i le Atua. A, lea ua tatou vaai atu ua amata ona aliali mai lava. A, ua aliali mai lava i le tagata. Ia, a ua tatou iloa lelei lava le iuga o nei mea uma. Ia, po o fea e fai ai, e pule lava le Atua, o le Atua, o le Atua Silisili Ese. A, o le Atua na te silafia mea uma lava. Ia, o le Atua foi sa i le amataga, o le Atua foi i le gata lea. Ia, o ia e ona le ola lea tatou te ola ai. A, ae ona o le tatou sailiili lava ina ia o tatou malamalama i mea uma lava nei, mea lilo nei, o le foafoaga e ese matautia. O au lava ia Toleafoa, a, e moni lava o lou tapenaga ia sa matele ai mo mea nei o mataupu faatamaoaiga, ia e ese foi ia le aoaoina ia, aua e tele foi ia, e tele le matematika, a. Ia, e le mafai ona tuu ia te au lou suesue solo aemaise lava mea nei faasaienisi. Ou te fia, ou te fia malamalama po o le a se tomai fou, se poto fou o lea ua ua aliali mai, a, lea ua faasalalau mai, lea ua oo i ai suesuega i lenei vaitau, talu mai le le 2000 tausaga, ia ma le taimi foi o le foafoaga ina ua toe fetuunai tatou. A ola ina ou faitau ai, e ese lava lau faalogo foi lea. E pei e maniti foi lea lou tino, pe a ou mafaufau lava loa ou te faitau, na ou mafaufau la ia i le Atua, i le Atua Silisili Ese. I le matautia o le atamai o le Atua, lea ua amata ona tatou malamalama ai, a o ia lava lea na tatala le avanoa mo tatou. Ia, o le o i latou uma lava la, la e sa pei sa faalogo tata foi lea i nei mea, ia a ua alu alu ua vaavaai atu lava, e leai e sao lava, e i ai lava le Atua. E sao lava, e i ai, o lea e i ai le isi malosiaga e sili atu. O lea lava e faamalumalu mai, ia o ia foi lena. Ia lea ua tatou malamalama uma i ai. Ia ae le faapea la o le a nofonofo ai ma Satani. Aua o le isi mea, o le isi lena malosiaga lea, lea ia a lea tatou te iloa lelei lava ia le mea na tupu ia Satani ia o Lusifelo. O le tasi o vaega o agelu na fausia e Iesu Keriso i le foafoaga. Ia peitai ane ia ua ulufia ua seetia le lalelei e se teine o le ofia. O le mea moni lava, Professor, e fai loa e se isi se mea faapea. Ia mea ia ua faamatala mai e le Afioga i le Fainale le Susuga ia Laauli, e fai loa e se isi mea faapenei, ae e tai pei o le agaga fainale, a, o mea na e fai pe a faapea ua leai lava ma se isi a mea, a, ua leai lava ma se isi a mea e, pau loa le mea o le fai loa o le auala lena, ia a o la lava e tele le avanoa e, a, e alu ai pea i luga o le mea masani ai. Aua a tatou iloa foi lava le faitaulaga a Kaino ma Apelu, a, ia na o mea pepeki lava na, na tofa e fainale e Apelu, e ave ai lana taulaga i le Atua. Ia, a o, a o Kaino, a, e fai sina faatamala e, Ia la la ua amata le mea na amata i faatoaga la ua e te ua e mai foi ua oo i manu. A. O la ua uma faatoaga i talo mua, a la ua oo i luga i povi mua. Ia, tautuana la a faapea e talitonu na o mea pepeki lava e fafaga ai le atunuu. A, e le fafaga ai le atunuu i ni mea fina le, ia e tatou te iloa, ia e tailo i ai. E, ia au ia ma lau talitonuga, a, faamalosi pea e fai le tulaga o le natura o manu. A, e mo ia, o mea na e faatoa fai lava pe a faapea ua leai ma se povi puaa o totoe. A. Ioe, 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 le sina taua ia, a, e sao le. Tele lava le avanoa e, a, aua le faia faapaiea le galuega, a. Fai faalelei le galuega, tofi loa oe e ke, e ke vaaia mo mea o faigafaiva ma mea faapena, ia, tuu i ai lou malosi e, ma faa, ia a mai loa ni auala faapena, oi sole, ia o lona uiga ua matua le, tai pei la o le tatou talo, a, o le tatou talo, uiga ua afaina le tatou talo. Ia lea la sa tele auala sa fai ai. A o tatou povi ma mea na, na sau loa mea na uma ma lata fia ai povi pe a ka alu i sau. Ia, pe E, o le, o le manaia o le, manatua foi o le, o le, o le, o le technology a lea ia o le artificial insemination. Ua fai si leva ona i ai, ae e faaaoga tele la le aufaifaatoaga mo, it's only for breeding purposes. E fai foi lea, aemaise la pe a faaoo i le taimi e fai feosoaiga, aemaise lava la, pe a faapea o la e tatau ona i ai ni, e manaomia ia ni pulu lelei foi e maua atu la i suaola la la ia, e na la e feaveai solo ai, aua o le tele o atunuu la tai pei o Australia ma Niu Sila, e mamao mea e i ai ia faatoaga. E faigata foi la ona felauai atu ia pulu tetele nei, ae pei o se auala ia e faigofie e avatu ina ia faafaigofie ai la feusuaiga lea lea e faaaoga ai la ia le artificial insemination. Ia ma le faamoemoe la, a oo la ina manuia ua maua ua ola mai ai se pulu lelei ia, ia ona faaaoga ai loa lea i totonu o faatoaga la. Ona faaaoga loa lea e faatino le auaunaga lea ia mo le faaleleiina o lafumanu. I me, o le mea la lea ou te, ou te le o iloa i ai Toleafoa ona o lea ua i, ou te le o iloa po ua faaaoga i nei le artificial insemination. Ae o lena foi lea ua se i ou fesili ai, aua e, aua e i ai si au uo lea sa, o ia sa na vaaia uma mea nei o lafumanu lea ua na vaaia ia faatoaga a Charlie. Ia. O sa ou fesili ai pe ua faaaoga i nei le technology lea. I le tusi mai ia Solomona Solomona, fai mai o le, o le AI e le fou i Samoa sa fai i Avele. Ia, o lona uiga la pe ua fai sina leva. Ia, ae pe aoga foi le oo atu i nai fesili. Ia, ia na mafaufau foi le i nai tagata, aua o isi tagata e tau loa mea lea le toe fia ai povi loa. Ia, e finagalo i mea ane ia, a o tulaga faapena. See atu la lau Afioga i le Professor i le ta fesili mulimuli. O le a foi le tulaga lea na ou vaai atu i luga i, e ese le manaia le faafoega, le fiafia lea na fai e Fiti ina ua mai le isi latou vaalele. A, se ua tau lava lau mafaufau i le mea lea e fautua ai lava le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa se vaalele. A, oka, oka, pei o le faakaliga, a, le faakaliga o le vaalele a Fiti. A, ua iloa nei e Fiti le tele o le latou tupe, a, ma le tele o le aoga o le vaalele aua foi ia pisinisi ma mea faapena. O le a se saunoaga a lau Afioga faatasi ai ma le mea lea ua la toe mai ai vaalele a Saina, a, le la toe felelei mai ai vaalele a Saina, mea foi lea sa tatala mai ai e Figa le sa taofi e Fiame pisinisi a le fanau a Laauli, pisinisi lea e le mai vaalele ia Saina. Ia a lea ua emo ifo le ata, o la la e faatalitali uma le atunuu se i saunoa Fiame po o le a le sao o lana lana saunoaga la ua uma ona taipo i luga o le Palemene. Ia a lea ua toe sau folafolaga a le Minisita ia Olo, o lea la toe sau vaalele na po o le masina fou. Ia, a o le vaalele lea a Fiti, ia, o au ia e fai o lou fiafia manaia le taumafaiga a Fiti, a o lou faanoanoa o le leai o se tatou vaalele, a o tatou na mua i malae. Ia o matou fesili mulimuli na Professor ma uma ai le tatou mafutaga. O le upu moni lava ia, o le vaalele, ia, ua uma ona faaalia foi ia lagona o te fesili ma le HRPP ma e tatau ona aumai se vaalele. E te le o iloa aua o lea i mafuaaga ia a le faigamalo e ala ai na le mananao e aumai. A o le upu moni lava, o lea ua matua la lea la ofa mai i le kamupani vaalele Hunan, Henan, lea mai mai Saina. Lea faapea mai o le a faaopoopo i le lua pe tolu ea malaga i le i le vaiaso. Ia, talosia ia, talosia ia ina ia ina ia feoloolo nisi e omai e asiasi mai ma ia ma faaaoga foi le ma le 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 matagofie o laufanua ma le lanuava o Samoa. Lua, ua o lea la ua i ai ma le isi fasi le le isi maga lea ua ou faalogo atu i ai. Ia ua faapea o la e i ai se faamoemoe o le o le o le faigamalo ina ia taumafai e talosaga ia ia Niu Sila a ia po o Ausetalia foi e faaaoga le le kamupani lea e mafai ona a o le isi lea o le isi lea faitotoa lea la a alu atu e lea la a faaaoga e faigamalaga ia tatou Niu Sila ma Ausetalia ma a le le mai ia o faapea lea o na sole tautia alii le tele o nei mea a ia lea la ua mai lea ua aumai nei kamupani nei i totonu a lea la la toe faaaoga ai ma ma le ma le va lea o tatou a ma Niu Sila ma Ausetalia. Ia, a o le mea la e fai mai ai ina ia mautinoa ua fai se faatauvaga foi lea ma pau ai i lalo le, le pasese, ou te taua atu le afua, e le alu i lalo. Aua lea, lea la la milionea ai la le kamupani Saina lea le va lea o tatou. Lea e pei o le mea lea i nei le, le Air New Zealand ia ma, ma le Virgin Blue. Ia faapena foi la ma i le, le vaa Fiti. A lea lava ua, ua le iloa po o le a le mea lea e tupu ia tatou. A o le faigata o lenei faaiuga, ona o tatou lea e mafatia, e tusa, o lea e faatupe e le au e tagata tafafao lea, aemaise lava Samoa lea e femalagaai, e moni lava o i latou lea e asiasi mai, a o le tele o i latou lea e feoai i le va lea o Niu Sila ma Ausetalia ma Fiti, o tagata Samoa. Ia, ua leai se faaiuga. Ia, a lea la ua aliali mai nei isi mea nei, ia, ia, ia aua ne i tupu nei mea. A o le upu moni ai, ua tatau ona silasila totoa le faigamalo ia uma atu lenei tausaga, a o pei o le tausaga fou, i le isi tala faatatau i le tupe, ua amata ona taoto mai se vaa e tatau ona aumai lava ia e toe faafoe lelei i lalo ai o le kamupani a le a tatou nei o le o le Polenisia, a, i le isi. Pei o lau au na ia vaavaai i ai i le i le agai i luma. Ia e e ese foi ia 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 manatu ma talitonuga ia o le o le faigamalo lea i ai, ae talosia ia ia faaauau pea ma uma ifo o se faaiuga e manuia uma ai tatou. E, ma ia alu ai i lalo le tau o le pasese, aua o le isi lava lenei mea ua atili ai ona taugata le soifuaga, o le taugata o pasese nei e feoai ai. I le feoai atu ma le feoai mai o le mamalu o le atunuu. Ke pei o lau sau tali puupuu atu na Toleafoa, ae faafetai foi mo Fiti. Ia ua o faailoga vaaia na, faailoilo na e iloa ai. Ia o la e matua tele lava o le tamaoaiga la e maua ai. Moi lelei. Na moni lava e sao moni o la e i ai aitalafu tuua mai a le Polenisia i lalo o le faigamalo tuai, a o mea na ia e mafai lava ona togitogi. Ma e totogi lava e le, e le kamupani ia le atinae ia mea uma nei. Ia ae faamalumalu pea le Malo. A o lona uiga la, e le se mea foi lele e faapea o le a e i ai ona le mafai lea ona totogi. Leai, e mafai lava ona totogi uma. A faapea la lea na avatu nei le isi $2 miliona lea na avatu e fesoasoani i le aitalafu lea a le Samoa Airways lea na i lalo o le Polenisia. Ia ua vaai mea e faigofie ia. Ia a lea ua ua alu ia faapea, ia tasi ia. Ona o le fesili o ai la tagata ia e mafatia, o tatou, o oe ma au. Moi. Aemaise la le mamalu o le atunuu o lea e fegasoloai. Ia ma atili ai na le fia omai turisi ia tatou pe afai o le taugata o le pasese, ia a o nei foi i le i le i le nofo ai nei Samoa. I, o le saunoa mai Paula Banks mai Toleafoa, manaia foi le finagalo o le Professor, aumai se mai se i tui atu i fesili, ou te iloa e matua le fia omai lava aua e fefefe i le mana o le Agaga Paia. Fai mai a Finale a Solomona Solomona, na ou faalogo i le talanoaga a le ABC Radio i Brisbane i le a le IKKA o le EKKA Show e ova i le miliona Australian dollar le tau o le pulu mo feusuaiga. O le faiga lea o le AI, e tasi le taimi e koleki ai suaola ae mafai ona service ai le 500 povi aumatua. Ia, it's very impressive. Ia, lona uiga, ia, e manaia foi le fesoasoani mai o Solomona, la e faafofoga mai foi le matou vasega, e follow up mai lava le talanoaga ma lau Afioga i le Professor. Ia, e i ai le manatu maualuga, ia o nai tapenaga na na mana'o se i ta faatalatalanoa ai, ia ua mamafa ia te au ia saunoaga a inu'u mai ia te au. Fai ma e fuafua o le Professor foi o le tagata ola, o la foi e fia maua le taimi e fia malolo ai, ua umi tele na e faatalanoa le toeaina. Ia, ae pei lea e tuu atu ia le avanoa i le tamaitai o le Maota, ia, a i ai foi se mea e finale, a i ai foi se mea finale e finale te manao toe saunoa ai, ia la e maua ta 10 minute lea e totoe lau Afioga Professor. Ia, le, e, faafetai lava, e, masalo foi e le o toe tele ni, ia, ni manatu, faafetai lava mo fesili. E, ua loa foi o le tele o sulu e, o tele, e tele foi figota e maua ai. Ia, ma e malamalama ai foi ia se mataupu. Faafetai foi i manatu na e faaali mai e tusa ai foi o mataupu e lagalaga. E aoga alii o le tatou polokalame e auala atu ai ia se faamalamalamaga sao o mea ia e tutupu, ia ma mea o lea tatou te iloa o le a tutupu. Ia aemaise lava le mo le manuia o Samoa i le agai i luma. Ia, a o le faamoemoe lava ia Toleafoa ma ia nuu aemaise foi le faafogafoga tapuai a le atunuu, ia, ina ia fai lava i tatou ma auauna, o tatou ni auauna le aoga, ia, a ia maua se viiga o le Atua. Ia, e faaiuiu atu ai sau faamatalaga, ia, muamua ia tatou toe faafetai i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei ona o le o le tausiina pea o i tatou i Ona aao alofa, tatou tatalo foi mo Fiame ma lana faigamalo, ia aemaise foi o le soifua laulelei o le Afioga i le Susuga i le i le alo o le Malietoa ia Tuilaepa. Ia ma le sauni atu mo le mo le mo le fonotaga lea e loloma nei ia ia Oketopa. Ia maua pea lona soifua laulelei aemaise foi o manatu e faafogafoga ai foi le atunuu ma avatu le tuualalo i ia Fiame ma lana Kapeneta, ia aemaise foi o le paia o tatou le tinā ma tamā matutua, ia ae le mafai lava ona faagaloina ia le tapuaiga mamalu a le aufaigaluega totofi a le Atua. Faafetai tele lava i le i talosaga uma lava, ia aua o nei mea uma, ia e le mafai e e lau susuga ia aemaise foi o po o au foi ia o tatou uma lava o lea e tatou te aafia uma i lenei auaunaga, e leai se manuia o ia tatou. Malie lava. Tatalo ai i le agaga faamaualalo ia faaaoga pea tatou e le Atua e auala mai ai Lona alofa ma se faamanuiaga e fai ma molimau e maua ai sona viiga mai lea aso ma lea aso, aemaise o aso na e uma tatou te mafuta ai. Ai lava. Ia, faafetai tele lava mo le avanoa. Ae tatou toe feiloai i le vaiaso fou e taitai atu ai ia so outou soifua, ia aemaise foi o so matou ola. Ia, ma ia maua lava sona viiga. Ia, o lau toe soso atu lea, ae faamanuia tele le Atua ma le sauni atu foi i mua taeao o lona Sapati. Ia, faasoifua ia. Malo. Malo faafetai i lau Afioga Polofesa Doctor Afualo Luagalau, Faletauloa Manu Woods Salele mo le polokalame i lenei taeao matagofie. Logo faatutuila foi le faafofogaaga a le atunuu, ia a o e saunoa e talitali nai a matou fesili fia tuuina atu, ia ma nisi foi o fesili sa aumai lava i le tatou polokalame i le tapuaiga a tama ma tina matutua. Ia o le agaga lava ia lau Afioga Polofesa, ia o le faigata ia ia matou na misi i lau polokalame. Ua matou malamalama fua ma matou aooga fua i le tele o mea, ia ua matou le iloa. Ia o lea foi ua talatalanoa foi i le feusuaiga o povi. Pei lava la o le mea lena Ou te talitonu lava lau Afioga i le Polofesa, ia na ai lava sa faalogologo i ai ia le Minisita ia o Faatoaga ma lona le iloaina e fai lava si taugata ma fai foi si tutua o le faa o le faatinoina o lea polokalame. Ia ae pei se ae peitai ane ia le mea e masani ai Samoa ia o le faatalitali lava se i to le povi ma fanau mai ona maua lea o se povi matagofie. Ia a lea la ua e faamalamalama lau Afioga i le Polofesa, ia viia le Atua, faafetai tele, faafetai foi le fesoasoani. Toleafoa e. Leai ona lea o le a faauma lau saunoaga ma faafetai Professor. Lea la ua tusi mai RJS, matua oti lava pasese i le taimi lenei, o lea e tau puka atu le pasese o le Kerisimasi, ua oo i le 2500 i le 2700. Ia o mea la ia e mafua mai mea ia o povi. Ioe, ia ae momoli le faafetai tele lava i lau Afioga i le Polofesa, o le tatalo lava auauna a le Atua ma faletua aemaise foi o tama matutua le aosinasina o lenei polokalame, ia maua pea lou soifua maloloina, faaaoga ai pea lou soifua aua le auauna atu i le mamalu o le atunuu, aoaoina o nai fanau aua le lumanai manuia o Samoa, ia aemaise foi tupu ma ee ua toe tuvaa atu ia i le fia maua lava o le poto pei ona faatamaoaigaina ai ma faameaalofa mai ai le Atua mo lau Afioga i le Polofesa. Faamanuia foi i le Atua i le aso a taeao ma Ekalesia e fesoasoani foi i le Afioga i le Sea, ia aemaise foi o le Ekalesia i le Peresetene, ia i sou finagalo aua foi Komiti Tumau mai o lo o e tu mai ai. Ia manuia lenei aso totoe, faamalofa tele atu foi i le faletua ma le nofoaalo, ae tatou toe feiloai ia i lea vaiaso lau Afioga i le Polofesa, ia ae faasoifua ia mo lenei taimi. Ia, tatou toe feiloai, ia faasoifua ia. Soifua ia Polofesa. Ia, o lea ua 20 minute e tea ai le 10. Tatou polokalame lena, ia, o, e sao lelei lava le tala lea i pasese. E lea e le i taitai atu le Kerisimasi, a ua iloa lelei lava foi ia, ia o le taimi foi lea e mamafa ai foi ia, ia, ia vaalele nei. Ia, ou te ofo i le le mama o lenei faigamalo, aemaise lava ia i latou ia sa latou pulu naunau e toe faafoi le vaalele. Ai o, o, o aamu i ai Fiti i lenei ituaiga faigamalo faapenei, o le vaalele o le a aumai ae fetagofi toe faafoi. Ia e ui i lea, ia o mea uma lava ua, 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 ua faaletonu uma ia ona o le soli faavae, soli tulafono lau Afioga i le, ae fai pea. Ia, e. Pei o le pele tusi mai ai ia Vaatasi Famoana. O le taimi muamua lea ua ou faalogologo atu ai i lau polokalame ma lau faasoa, e fai lava si ou faanoanoa tele i lau matau atu. E tele lava se galuega e tatau ona fia fai, ou te tatalo pea mo oe. Ia, ou te tatalo foi mo oe faatasi. Ioe. Ia, tatalo foi mo oe, mea, lea ua e alu i le valoa e te tatalo mai mo au. Ia, ou te tatalo pea mo oe. Le agaga maualuga lava i le tatou polokalame, e leai, e leai lava ma se agaga faapena. Ia, mea lea faatasi Faamoana, ia tofa soifua, ia malaga lelei i le tatou vaaloa e te nofonofo mai ai ma e tapuai. Ia, o le lagona lava na nu. Ia, e faapena foi Toleafoa ia Tuiloma, Seve, Kiasi, Fesili. A, Tuiloma, Seve, o igoa, o igoa taua o, o, o afioaga. Ia, faatulou lava i le suafa Tuiloma. Te iloa foi e toatele nisi e suafa i le suafa Tuiloma, faatulou atu lava i le suafa. Ae agai tonu lava i le Tuiloma lea, Tuiloma Seve, Kiasi, Fesili. Toleafoa, na ou alu atu i tua ua ou lagona lava le fia ai. Ae a le faafofoga mai le mamalu o le atunuu. Lea fai sina tamai iputi na se i tau faatalitali ai foi le taimi e uma ai. A foi mai, oh, ka se palauvale tele a Tuiloma, Seve, Kiasi, Fesili i luga o le tatou, i luga o le api o foliga. Ae ou tilotilo atu, o le aulelei ia masalo pe na pei o ni ona alo teine ia e tutū mai ai a. Ou faapea, o le a la le ituaiga matua i ai lea tagata i suafa ia Tuiloma, Seve, ua uma ona ave i le vaaloa. Ae faapea, fai pea, fai pea se i faamataga ai lona igoa le lē migao ma le lē mafaufau. Afai la o tulaga ia lea e aoao ai e Tuiloma, Seve, Kiasi, Fesili, nai ona alo teine ia ou te vaai atu ai, oka, fefe e sa maimau le ola a le alii ia te oe Tuiloma, Seve, Kiasi, Fesili. Toe liuliu le tofa. Talia Iesu e fai mo ou alii ma ou faaola, e aveese ai lou gutu le mafaufau ma lou gutu puaa. Ia o le tala atu lena i le Maota Samoa, viiga o le Atua. Afai lava e te le taliaina Iesu, ia o lou lava lena gutu. Aua lava ne i galo ia outou, ou te toe faafoia uma atu lava tou tala, leaga e leai se avanoa o le Maota Samoa e tuu ai mea ia tou te tautatala mai ai. E toe faafoi atu lava ia te outou. Ia, Toleafoa pe i ai se mea e te fia saunoa ai, a lea o le a faaiu le tatou polokalame. Ia, a le tasi foi lena mea foi lena le le susuga ia Alema Tapu, a, susuga ia Alema Tapu, a, e alaga mai lana o, o finale, o fai mai e finale ia, ia lana faamalaia foi lena o le tatou polokalame, aemaise lava ia lau susuga i Nuu ia ma au, a. O ai? O Alema Tapu. O ai lena puaa elo? Ia, ou te le iloa pe se puaa elo. A, pau le mea ou te iloa ai o lana fautuaga lea e aumai, a, pei e finale ua, ua faapea finale ia ona, ona manatu, o matua tiga lava lea uso, a. Ei. Le ala foi lena lea te tali atu ai a Alema Tapu, lea ua uma ona ave le vaaloa, ae na manao finale, e malie oe le uso. Ia e, e le avea foi tatou polokalame ma mea la la na mafua ona tou feita, o le tou mai foi tou faalogologo. Ioe. E leai lava se mea latou popole fua outou ia i le Maota o Samoa viiga o le Atua. A tou a la iloa tou te mai faamalaia le Maota o Samoa viiga o le Atua. Pau lava le mea ou te alofa atu ai Alema ia te oe, Alema Tapu, ne i mea ane ua toe foi atu lou fetuu ma lou a faamatalaga e fai mai i luga o le Maota o Samoa viiga o le Atua. Pau lena le mea ta te alofa i ai. Mea lea faaeteete tatou. E manaia le faasoa si, si uso lea faatoa uma nei ona tuua le vaaloa, vaatasi faamoana. E manaia lona faasoa, ae alu e tapuai mai aua e le faapena le faiga o le mea. O le, o le tatou polokalame o le Maota o Samoa Viiga le Atua, la e fai lava mo tama ma tina e latou te fiafia latou i si a latou polokalame. Ia a faapea la e te, e te sau faaali mai ni ou mafaufauga faapena, ia ou te taliaina. Ae ou te taliaina la e aveese oe i luga ou te le manao e te mafuta, leaga e le taitai lava o taliaina le tatou polokalame ni tagata faapea. E te fiu lava la te ui mai faapea i te foga smart ass mai foi le faapea mai, ia, ia, la ou te fai atu e tasi lava lau tilotilo o loa le tagata e inoino i le polokalame, e aveese foi la ma luga o le polokalame, e inoino ai foi le polokalame. Ia, ma le isi la sui lea ua tau atu ai nuu, faamalulu atu a, e te mauaga lava i luga te taga aveese. Ae i ai le tagata ou te manao e tali ai, leaga pei e foliga mai o latou o ni atua uiga lea o le a faamalaia mai ai tagata. Mea la lea, vaai se isi nei te ua emo ifo le aka ua ua emo foi. Leaga le toatele lava tagata nei ou te molimau atu lava au ia ou te le pepelo. O te tele ia o tagata ua ou vaai ai, ia ua o isi ua li, li le lagi. Lea na fai atu foi ai, o isi ua li le lagi. O isi ua faavasivasi, ua faavalevalea. E te vaai atu i foliga. Aua foi leaga mo le mea o le faigata o le malo o Satani. Ia, e lelei lava la soona fai isi polokalame, a o le polokalame o le Maota o Samoa Viiga le Atua, faaeteete leaga o le polokalame o tagata matutua, ma e toatele ia o faifeau o lo o lo o lagolagoina ma fiafia i le polokalame. Lea tou te vaavaai mai lava, e fai lava le vaega e le 10% o le polokalame e fai ai lana malu faaleagaga aua tagata matutua. A ua leai la ni tou polokalame, ia ona o lea e malolo lelei. A faapea tou te le fiafia i le upu a le Alii ma faamatalaga o lo o avatu i le Maota o Samoa o le Atua, ia la e tele le avanoa e te alu e te faalogologo i le isi polokalame gaoi faiga lea lea i ai le le tama gaoi faiga lea igoa ia Savea. A, ia o e faalogologo ai, ia ma le isi alii fai mea valea i luga o upega tafailagi la i Amerika. O e faalogologo ai fetaui lelei ma outou. Ae aua tou te omai e te fai mai na faamatalaga ma le faalavelave fua i le matou au tusitusi. Ia, tali atu na i nuu ma le Ma le ava ma le faaaloalo tele. Malo, ia ou te talitonu o le faaiuga foi lea o le tatou polokalame i lenei aso. Momoli le faamalo ma le faafetai tele i luga o le tatou api o foliga faapea foi tatou YouTube, ia ona o le tou tusi faaaloalo mai i luga o le tatou polokalame. Ia, na foi outou silasila foi ma tagatagai i le lē mafaufau, ia, faamalulu atu lava ia te outou o e o lo o faitaua le lē mafaufau. Ia, ae manuia lenei aso i ona fuafuaga fai. Faapea foi le mafuta mai totonu o falefaigaluega o nisi o le mamalu o le atunuu, luga o alatetele, le au ave pasi, o le au ave loli, o le au ave taxi, faapea foi Uber, ia faamanuia le Atua o a uma sa o faatautaia i le mamalu o le atunuu, aua le femolimolitai o fanau, ia aemaise foi o galuega, ia tautai ma le poto lou sa e manuia ai ia nei aso i ona fuafuaga. Le tapuaiga a matua matutua i maota ma laoa, faamalulu atu lava i ni upu ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia ae faafetai tele le tapuai mai. Faamanuia le Atua mo outou. Tapenaga foi a le a auauna a le Atua i le aso a taeao aemaise failauga o le talalelei, ia faamanuia le Atua i le tapenaga. I ai ni mea ua galo ia e faamanatu e le Agaga Paia o le Atua, ia aua le fafagaina o le lafu mamoe a le Atua, tapenaga foi a faletua, aua ne i galo le solosolo paepae o le toeaina, te i ua maligi ona loimata, tago atu ae leai sona solosolo. Faamanuia foi le Atua i taitai pese ma le aufaipese, ia maua le leo lelei e viia ai le Atua, totogo le i ma le oloto ma ia leo tetele, ia oolo le malu ma ia matuā oolo ma lelei, aua viiga o le tatou Atua faapena ma le ato, tatou toe feiloai i le polokalame i le afa o le 3 le itula i le Aso Sa, pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola, mafuta mai foi o Onofia, Nauma Manaia faapea foi a Lio Volitufuga i Samoa, faamanuia atu le Atua ia te oulua, ia tulafale, le a foi le aso e toe taliu mai, ia ma vaai se isi ke ua koia e se popo. Taitai mai e le alofa o le Atua. Ia faamanuia le Atua, afai foi ua sala se gagana a Ainuuma Toleafoa, sala ia i vala e pei o lea tala e faamoemoe i lau tofa faatupu, lau tofa faale-Atua, e magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua i le tele o le faasoasoga a le tiapolo. Tatou toe feiloai a taeao, ae soifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.